Барыылаах баай байанай эһэкээммит ыйа тосхойон саҥаттан саҥа үүнэр күннэрбит аайы алгыһынан араҥаччыланан, күнтэн күн кэлэн иһэр күннэрбит аайы эҕэрдэннэн арылланан дьолуобут туола турдун үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит. Күн аайы саҥатык олохтон үөрүөххэ, күн аайы салгыбакка олоҕу таптыахха үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Дьулус Иванов уонна Нюргиана Батуева. Биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ уһуктуҥ диэн этэбит. Бүгүн хэтинни бэһис күнэ барыгытын бааспыт бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит ис сүрэхпиттэн уонна бүгүн байыаннай чугнааччы күнэ буолар. Онон бу идэҕэ үлэлиир, бу эйгэҕэ үлэлиир дьону эҕэрдэлиибит. Үгүс ыалдьыттардаах, үтүө сонуннаах биһиги сарсыардааҥҥа эпиирбитин саҕалаары турабыт. Олоҥхо баатыл кыайыылаахтара бастакыннан устуудьуйабытыгар киириэхтэрэ, онтон дьэ билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ үс, күнүһүн сүрбэ икки, илин эҥэр сүрбэ икки, сүрбэ, соҕуруу улуустарга сүрбэ, күнүһүн 15, Бүлүү бөлөх улуустарга 32, сүрбэ биэс, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ аҕыс, сүрбэ сэттэ, арҕаа улуустарга 19, 17, Халыман дьигир улуустарга сүрбэ тоҕус, сүрбэ сэттэ, Дьааҥыга уонна хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ тоҕус, сүрбэ сэттэ. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ биир кыраадыс тымныы этэ, салгын баттаһан 705 түт, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 2 кыраадыс тымныы. Үтүө күнүнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфирга Камила Михайлова үлэлиибин. Бүгүҥҥү сонуннарга. Дьокуускайга бастакы 12 кылаас үөрэнээччилэрэ уонна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ харантыыҥҥа бардылар. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын салайааччыта Мария Петрова иһитиннэрдэ. Бу быһаарыныы тумуу ыарыыта балысханнык тарҕаммытыттан сибээстээн, Дьокуускай куораттааҕы санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйа мунньаҕар ылыннылар. Төрөппүттэри уонна үөрэнээччилэри сэрэхтээх буолуу миэрэлэрин тутуһарга, доруобуйаларын көрүнэ сылдьарга ыҥыраллар. Ыарыы бастакы бэлиэлэрэ билиннэҕинэ дьиэҕэ олорор уонна бырааска көрдөрүнэр наадалааҕын санаталлар. Жатай Төхтүр хайысханнан грузовой массыыналарга эбэннэн сырыы тохтоото. Сэрэхтээх буолар сыалтан Өлүөнэ өрүһү туоруурга кэккэ хааччахтар киирдилэр. Бу туһунан Саха Республикатын тырааныспарын уонна суол-иис министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Муус туруута намтаатаҕына, бэрээдэктэммит сырыы сэтинньи алтыс күнүттэн салҕанара былааннанар. Быйыл Мирнэй куоракка социальнай гаастааһын барылын чэрчитинэн 4 километртэн тахса уһуннаах гаас турбатын тутуута түмүктэннэ. Бу үлэ куоракка эрэ муҥурдаммат, Таас Үрэх уонна Арыылаах нэһилиэктэригэр эмиэ көхтөөх үлэ барар. Онно эмиэ гаас ситимигэр холбонуу былааннанар. Бу нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоох олохтоохтор аныгы услуобуйаҕа киирэргэ уонна дьаһахтарын биллэ чэпчэтэр кыаҕылыахтара. 2025 сыллааҕы социальнай гаастааһын барылыгар Мииринэй оройуонугар барыта 59 ыал киириэҕэ. Биир улахан объекпыт тутуллан бүтэн эрэр Кирова уулуссаттан Верхний поселок Звездный уулуссаҕа диэри бу улахан объектан Нижний бөһүөлэк холбону уонна Верхний поселокка Интернациональная лесная уулуссалар. Ону таһынан Арылаах бөһүөлэгэр икки уулусса Уулуссаҕа газ ситимэ тардылынна, Пилорама уонна Мира. Уопсай түмүгүнэн Миннэй оройуонугар быйыл 59 дьиэҕэ газ киириэхтээх. Дьокуускайга Саха сирин историятыгар бастакы трофейнай техника көрдөрүүтэ буолуоҕа. Арассыыйа саллааттара НАТО дойдуларын сэбилэниитин түөрт бронетранспортеру уонна пехота биир бойобуой массыынатын өстөөхтөн ылбыттар. Бу техникэлэр киин куоракка соторутааҕыта кэлбиттэрэ уонна көрдөрүүгэ туруордулар. Быыстапканы Илин байыаннай уокурук хамаандатын быһаарыытынан тэрилиннэ трофейная экспедиция Россия мин историям түмэл тиэргэнигэр сэтинньи төрдүс күнүттэн үлэлии турар. Өрүү инники күөҥҥэ, өрүү бииргэ диэн девизтээх Уус Ньараҕа Движение первых методическай десант үлэлээтэ. Бу тэрээһин сүрүн сыала эдэр ыччаты сайдыы тула түмүү, волонтердааһын уонна сынньалаҥ эйгэтигэр угуйуу. Көрсүһүүгэ оҕолор бэйэни салайынар сатабылларын сайыннардылар, уопсастыбаҕа туһалаах, көхтөөх олоҕу тэрийии тула кэпсэттилэр. Бүтүн Арассыыйатааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһын үлэлээбитэ быйыл үһүс сыла. Бу сыллар устата ыччакка аналлаах федеральнай уонна региональнай хабааннаах араас бырайыактар олоххо киирдилэр. Управление образования уонна оройуоннааҕы администрация движение первых үлэтин өйүүллэр. Региональнай отделениеттан икки специалист кэлэн биһиэхэ көмө оҥордулар, хайдах үлэни ыытыахха сөбүн. Эһиилги сылга былаан бөҕөтүн туруоруннубут. Координационный совет ааспыта бүгүн положениебытын, онно састааппытын уларыттыбыт. Бииртэн биир интэриэһинэй бырайыак сылын ахсын ыытыллар олохтоох көҕүлээһин ойуур бырагыраамма күрэҕэр кыттан, субсидия ылан олоххо киирэр. Мантан Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолата туора турбата. Спорт оскуолата 1942 сыллаахха тутуллубута уонна билигин саамай кырдьаҕас тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Манна билигин 1300 кэриҥэ оҕо спорт араас көрүҥэр дьарыктанар, соторутааҕыта оскуола иһигэр капитальнай ремонт ыытыллыбыта, Онтон 2026 сылга тас өттүн саҥардары былаанныыллар. Энергосберегающий подсветкалар туруохтара, уонна современный хаос лампалар туруохтара. Онтон биир куорат үчүгэй көстүүтэ буолуо диэн хадара эрэнэбит. Фасад ремона эһилгиттэн саҕаланыы. Оннотон фасад обшивката современный материалларынан оҥоһуллуохтара. Ону көрүҥүн иин дьүһүнүн барытын проегынан талан олоробут. Бу чааска сонуммут итинник Адыныска эфирга көрсүөххэ диэри. Саамай кылгас нэдиэлэ, үлэ эрэ нэдиэлэтэ үөрэх холобура киин куораппытыгар тохтообута дии оннарга кэпсээбиттэрин курдук. Карантин. Оҕолортон бары даҕаны чэгиэн чэбдик туруктаах дьиэххэ уонна дьэ бу өрөбүл күннэргэ бары даҕаны күүс-уох сэниэ ылынаммыт бу нэдиэлэҕэ оттон таһаарылаахтык наһаа үчүгэйдик үлэлиэххэ, айыахха тутуохха билигин биһиэхэ гороскоппут сүбэлиир. Хой, үпкүн-харчыгын ааҕына сырыт, мээнэ бараама. Инвестицияҕа уксарга, харчы иэс ыларга табыгаһа суох кэм. Бу нэдиэлэ эккин-сииҥҥин бөҕөргөтүнэргэ, духуобунай таһымҥын үрдэтэргэ бэртээхэй кэм. Ыксаама, ыгылыйма, холку буол. Хас биирдии киһини кытта уопсай тылы булан сөптөөх сүбэ-ама биэрэр буолаҥҥын дьон эйиэхэ тардыһар. Оҕус, Барыларыттан ордук буола сатыыр санаалар саба түһүөхтэрэ. Ол эрээри дьонтон тэйэ туттунар курдукпун. Таптыыр киһигиттэн, кэргэҥҥиттэн элбэҕи диир буолаҥҥын, сыһыаҥҥытыгар кэккэ уустуктар көстүөхтэрин сөп. Ыарахантан чаҕыйбакка, инниҥ диэки баран ис. Игирэлэр, бу нэдиэлэҕэ улаханнык сылайыы ыарыыга кубулуйуон сөп. Онон стресстэн, элбэх үлэттэн куотуна сатаа. Бэйэҥ бэйэҕэр бүгэ сатыаҥ, чуумпуга олорорго тардыһыаҥ. Бу күннэргэ дьону кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Арак, бу күннэри чугас доҕотторгор аныаххын сөп, олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да олордо сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар быдан ордугун умнума. Хахай, нэдиэлэтээҕи торумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын, үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолаҕын. Кырачаан сүрэҕиҥ нэдиэлэ саҥатыгар олус уйаҥ, бу күннэргэ доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Кыыс, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ, бэйэҕин эрэ санана сырыттаххына мэһэйдэр үөскүөхтэрин сөп. Нэдиэлэ бүтэһигэр чугас дьонуҥ эйигин өйдөөбөт курдук буолан ылыахтара, онтон санааҕын түһэримэ. Ыйааһын. Өр кэмҥэ илдьэ сылдьыбыт кистэлэҥиҥ арыллан тулалыыр дьоҥҥун соһутуон сөп. Улахаҥҥа уурбат дьонуҥ этиилэргэр болҕойор кэм кэллэ. Кыайтарбатах үлэҕин бу күннэргэ олус судургутук тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэ. Скорпион. Хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһаллын. Биир кэмҥэ аан дойду дьоно барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт. Эрдэ тылыһыаххын баҕарбыккынларга бэртээхэй күннэр. Охчут. Бу күннэри холкутук атаар. Кыраттан тырта сылдьар буолуҥ, улахан иирсээн үөскээбэтин туһугар мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сатаа. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ өрөбүллэр, бэртээхэй кэм. Ону таһынан соҕотоҕун олорон өйгүн-санааҕын сааһыланарга табыгастаах кэм. Чубуку. Улахан атыылаһыы оҥорорго табыгастаах кэм, ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ. Атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэргэр бэлэм буол. Күрүлгэн. Идэҕинэн сайдыыҥ төрдө туохха тирэҕирэрин үчүгэйдик толкуйданарыҥ ирдэнэр. Үгүс соругу үмүрүтэргэ эйигиттэн холку буолуу уонна дьаныар ирдэнэр. Кыра, ол да буоллар эрэллээх хардыыларынан оргууй аҕай ыксаабакка сайдыы суолунан өрө тахсан ис. Доруобуйаҥ туһугар куһаҕан дьалыктаргыттан аккаастан. Балыктар. Үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан. Саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьар, барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Үлэ көрдөнөргө бастаан туран хөпкө резюме хуруллуохтаах, эн ханнар үлэҕин уларытыаххын баҕарар буолха ылбап алта резюмен сыыһа диэн буолар. Манна туспа быраабылалар бааллар, ону көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ резюмены хайдах сөпкө суруйар туһунан кылгас сүбэлэри биэриэм. Бастатан туран, ааккыт-суолгут уонна телефоҥҥут номерын кэнниттэн резюмеҕыт сыалын суруйаҕыт. Ол эбэтэр туох үлэни көрдөнөргүтүн. Бу манна үгүс дьон үкс чуолаан Эдэр ыччат саҥа үлэ көрдөнө сылдьаннар сыыһалары оҥорооччулар, холобура, любая работа, рассмотрю варианты эбэтэр мээнэ специалист диэн суруйбут буолуохтарын сөп. Бу маннык гынар сатаммат. Ханнык үлэҕэ холоноргутунан ону чуолкайдаан суруйуоххутун наада. Өскөтүн хас даҕаны атын-атын үлэлэргэ холонор буоллаххытына, хас биирдии вакансияҕа тус-туспа резюме суруйбут ордук. Резюме сүрүн чааһа үлэҕит опыта. Бу манна бүтэһик үлэлии сылдьыбыт эбэтэр үлэлии сылдьар миэстэҕититтэн саҕалаан суруйаҕыт. Үлэлээбит кэмнэргит, тэрилтэҕит аата, дуоһунаскыт уонна хас биирдии үлэлээбит миэстэҕитигэр тугунан дьарыктаммыккытын, туох эбээһинэстэри толорбуккутун уонна туох ситиһиилэммиккитин суруйаҕыт. Ол кэнниттэн үөрэххит туһунан хас сыллаахха туох идэни баһылаабыккытын уонна эбии ханнык үөрэхтэргэ, ханнык курстарга үөрэммиккитин киллэрэҕит. Ол кэнниттэн тус хаачыстыбаларгыт, профессиональный навыктаргыт кэлэллэр. Онно бүтэһигэр дополнительная информация эбэтэр мин бэйэм туспунан диэн блокка үгүс дьон Хас оҕолооҕун эбэтэр иллэҥ кэмигэр тугунан дьарыктанарын суруйбут буолаллар. Ону суруйуох оннутугар үлэҕэ сыһыаннаах информацияны киллэрэр ордук. А мин манна сүбэлиэм этэ, тоҕо бу үлэҕэ миигин ылыахтаахтарый диэн боппуруоска эппиэттииргитигэр. Резюме уһуна биир страница буолар, биир сирэй буолар. Саамай уһаабыта балтараа икки сирэйтэн уһуо суохтаах. Барыгытыгар сүрэххит баҕатынан сөбүлүүр үлэҕитин буларгытыгар баҕарабын. Саҥа күннэн Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиги оҕолорбутугар аналлаах тооку Уонна Чысхаан диэн саҥа дьылы көрсө бэртээхэй ойулугу Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көрүөхпүт. Өстөгүлтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит бу маннык тооку холобура алпаабыт уонна халандаарын ылыахтан баарар буллаххына угуйу халаатыгар биһиги компаниябытыгар билсиэххитин сөп наклейкалар уонна бу маннык тооку ойуулардаах Маннык туохтара эмиэ тылаһыаххытын сөп. Төлөпүөннэрэ түөрдүн икки нул нул аҕуһан аҕыс эрийэриҥ уонна ылаарыҥ оҕолоргутун үөрдүҥ. Ил Түмэн дьокутааттара ааспыт нэдиэлэҕэ олохтоох бэйэни салайыныы сокуонун тула илин эҥэргэ үлэлээбиттэрэ. Бу да нэдиэлэҕэ бу араас улуустарынан эмиэ кириэри сылдьаллар. Бу туһунан Татьяна Филиппова кэпсиирин көрүөххэ. Баһылыктары хайдах быыбардыыбыт, ханнык боломуочуйа бэриллэрий, ким тугу бас билиэҕэй, хайдах дьаһанабыт? Бу уонна да атын ыйытыы тыа сирин олохтоохторугар болҕомто киинигэр. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ куйаар ситимигэр тарҕанар араас иһитиннэриини хобу-сиби дьон-сэргэ итэҕэйэн ылыныан сөп. Биитэр сиидэлээн кырдьыгы талыаҕа. Ил Түмэн дьокутааттара норуокка дьиҥ чахчыны этээри бу күннэргэ улуустарга үлэлииллэр. Сыала-соруга диэн олохтоох бэйэни салайыныы туһунан сокуон барылын ис хоһоонун быһаарыы, өйдөтүү. Эһиил суох буолар диэн олохтоох бэйэни көҕүлээһин программата суох буолар, уларыйар диэн. Отой үөрэх эйгэтин үлэһитэ буоларым быһыытынан эмиэ боппуруостарым үөрэх эйгэтигэр сыһыаннаах буолуохтара. Биһи Аммабыт өрүспүт дьылҕата диэммин хайыыбын. Кыралыыр улаханын төһө промышленнай тэрилтэлэр баалларый? Ол инвестпрограмма, видимо, пустой. Мыччааҥы хаччы суох. Араас суруктар тарҕаналлар, холобура, федеральнай үбүлээһин суох, кэлбэтэ. Саха киһитин сиэринэн атах тэпсэн олорон буолбут аһаҕас түһүлгэлэргэ нэһилиэнньэ хото кэлэн көхтөөхтүк кытынна, долгутар ыйытыытын биэрдэ. Ил Түмэн консультативнай сэбиэтин чилиэнэ Макар Яковлев киэҥник иҥэн-тоҥон ырытыллар түгэннэри анаарда. Бу нэһилиэк главаларын хамнаһа наһаа кыра диэн ити үрдүөн сөптө диэн ыйыттылар ну Алексей Ильич эттэ хүүбэ бырыһын улаатынарга дьибит. Аны ыйыталлар бу нэһилиэккэ үлэлиир исписэлиистэр ахсааннара быһыллар дуу эбэтэр хаалар дуу диэн вопрос ыйыттылар. Ону буоллаҕына эппиэт баар нэһилиэккэ үлэлиир специалистар ахсааннара оннунан хаалар диэн. Нэһилиэк баһылыга нэһилиэк депутатын халайар диэн. Нэһилиэк баһылыга нэһилиэк депутатын халайар. Нэһилиэнньэ хас биирдии мунаарар суолугар бэрэссэдээтэл Алексей Ильич чопчу хоруйдаан, барытын орун-оннугар сааһылаан өйдөттө. Онон итэҕэтиилээх, тиийимтиэ тыл-өс дьон өйүн-санаатын уларытан, саҥа сокуон барылыгар саарбаҕалыыр, түөрэҥниир түгэни туоратта. Олохтоох конституция уларытыылары урук соччо өйдөөбөт этим. Бүгүн дьэ балачча өйдөөтүм уонна уопсайынан сөптөр сөп соҕустар эбит диибин. Олохтоох сайыны сокуона сокуон уларыйыыларын дьон-сэргэ үчүгэйдик өйдөөн ылылыннаҕына бары ол сокуону толорор туһугар үлэлиэхтээхпит диэҥин. Бириэмэтигэр сөптөөх хамсаныылары оҥоруохха наада ити Алексей Ильич наһаа үчүгэйдик быһаарда. Конституция биһигини көмүскүөхтээх буолла норуоту. Ону итинник кэрийэ сылдьан тарҕатан бу кэпсииллэрэ дьоҥҥо бытарытан биэрэллэрэ. Онтон кинилэр бытарытан биэрбиттэр кэннэ биһи урупар курдук норуокка тиэрдиэхтээх буоллахпыт дии. Алексей Ильич кырдьык чахчы өр өр үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу Конституция тула элбэхтэ үлэлээбит, ырытыспыт киһи көрүүтэ киэҥ. Уонна онуттан барыта биһиги дьоммут эркэбит туһугар, биһиги олохпут-дьаһахпыт тупсуоҕа диэн эрэнэн тураммыт бу бүгүҥҥү мунньаҕы иһиттибит. Чурапчыга Тааттаҕа буолбут көрсүһүүлэргэ улуус нэһилиэк баһылыктара, дьокутааттара, тэрилтэ түмсүү салайааччылара, олохтоохтор кытыннылар. Ону сэргэ быыбардыыр уокуруктартан талыллыбыт Ил Түмэн дьокутааттара тэҥҥэ сылдьан нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сырдатар үлэҕэ кыттыстылар. Улуус депутаттара олор эмиэ улуус баһылыгын талаллар. Ону кандидаты биһиги Ил Дархаммыт киллэр уонна олохтоох эмиэ партиялартан эмиэ киллэрээн бар. Барыта чалхай ыраас тохтомонно киһини албыннаан суох үчүгэй диэн мин. Хас биирдии пуун хайдах туох уларыйыылар баралларын итиннэ тыллары дьүөрэлээбэккэ именно хайдах сурулларынан дьону буккуйбакка үчүгэй баайтык барытын быһааран биэрэн олох вопрос даҕаны ити өттүтүгэр төрүт сокуоммутугар киирбэтэ. Бэйэни халайыныыга бу аҥардас государство ол муниципалларга эрэ тугун биэрбэт полномочияларын манна буоллаҕына государство өттүттэн икки былаас дьүөрэлээн үлэлэстэхтэринэ биһиги оттон Сахабыт сирэ сайдыытыгар сөптөөх быһаарыылынан киирэн эрэллэр диэн мин бэйэм санаалаахпын. Ити курдук саҥа сокуон тула тарҕанар иирбэ-таарба түгэннэри биир күн биир көрсүһүү ыллыктаах санааҕа салайда. Уларыта тутууну дьон-норуот өйүүрүн биллэрдэ. Бу үөрдүбүтэ диэн олох бу манна утара олорбут дьоннор биһиги быһаарыыбытын кэнниттэн олох сөпкө этэр чахчы бу маннык наадалаах эбит диэн кэлэн маннан биһиэхэ илии тутуһа эппиттэригэр мин сүрдээҕин диэн санаам өрө көтөҕүлүннэ. Ол аата биһиги позициябыт күүстээх, норуот өйүүр уонна өйдүүр эбит. Олохтоох салайыныы туһунан сокуон барыла сэтинньи хүрбэ алтыс сүрбэ сэттис күннэригэр киэҥ ыҥырыылаах мунньах бастакы ааҕыытыгар көрүллүөҕэ. Ахсынньы 17 күнүгэр бэрэстэбиитэллээх уорганнар дьокутааттарын үһүс сийиэһигэр ырытыахтара. Онон хаҥа ыһылы саҥа сокуоннаах көрсөр сорук турар. Улуустарынан сырыы салҕанар, сокуон барылын эһиги Ил Түмэн .ру сайтка киирэн толору ааҕыаххытын, билсиэххитин сөп. Биһиги каналбытыгар Олоҥхо Батл диэн күрэҕи эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Наһаа да маладьыастар, олоххо айгыыбыт дии. Бу түөстэрди биһиги кыайыылаахтары ыҥырдыбыт, студияҕа үөрэ-көтө көрсөбүт. Олоҥхо Батл күрэх кыайыылааҕа Никита Енитов уонна көрөөччү биһирэбилэ аналаат кыайыылааҕа Марфа Аммосова, Кэрэмэс олоҥхоһут аналаат кыайыылааҕа Полина Горохова. Үтүө сырынан. Кыайыыгытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ, илин-кэлин түсүһэн олох кытаанах киирсии буолла да. Дьэр оттон Микиитэ таһаалыахха буоллаҕа дии. Үһүс төгүлүн кыттан-кыттан дьэ дьулуһан-дьулуһан тыл-өс маастара, олоҥхону толорооччу дьэ муҥутуур кыайыылаах буоллун. Билигин оттон туох хайдах толкуйдаах олороҕунуй, дьаһанааҥ онооҥ иһиттэ дуу диэн. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэр бу. Олоҥхо эйгэтигэр иитиллибитим, өссө туһулаан этэбин иитиллибитим. Олоҥхонон дьарыктаммытым эҥин буолбатах. Үббэ сыл буолла. Үббэ сылын ыраатытыгар учууталым, уһуйааччым Васильева Лена Николаевна диэн детсадка бу уол хоһоону түгэн атыыланар эбит. Олоҥхону үөрэтэн наада эбит диэн баран эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотохтон олоҥхону икки аачтыырына маннык үөрэтэн киллэрбит үөрэтэн хаалаабыта ийэбин кытта. Ону үөрэппиттэр ол ол күнтэн ыла ровно хүрбэ сылааспыт эбит. Хүрбэ үһүм, хүрбэ үстээхпин онно билигин дьэ бу хүрбэ сыл олоҥхо эйгэтигэр итиллибитим туоһута олоҥхо баатыла дьэ дахан кыайан туран этин киирсэн тураммыт хаятыбыт диэххэ наада. Маладьыас, этистин ди кыайдын хоттун онон то бары көрбүппүт, биһирээбиппит чахчы бары даҕаны чаҕылхайдар астыктар. Кыра эрдэххит ол үс сааскыттан. Үс сааскыт. Маладьыас эбиккин. Ото бу Ааҕаҕын олоҥхону. Ааҕан. Олоҥхонон олорон. Олоҥхонон холобура толорон, ыһыахтарга кыттан, бэйэҕит даҕаны көннөрү толороҥҥут дьэ бу анаан-минээн бу олоҥхо баатыл дьэ саха телевидениетыгар таххан бу маннык түһүмэхтэрдээн ыыппыта дьэ хайдах эбитий олох кытаанах киирсии буолла быһылаах дьэ. Хас биирдии түһүмэҕин барытын Саха Өрөспүүбүлүкэтин туйгуна, культуратын туйгуна Хахайтамай Тохоонолун Учууталбын кытары түүннэри видеозвонок таһаан, хайаан, маннык гыныахха наада, инник көрүөххүн наада, инник киириэххин наада, маннык тылгын-өскүн маннык туттуоххун наада. Кирилл Никонович ийэ олоҥхоһоппут тыла-өһө маннык этэ кини. Бу маннык эпизодтарыттан үөрэт, мантан киир, оччоҕуна тыла-өһө киниэнэ бу күннээҕи олоххо сөп түбэһэр даҕаны, онон үчүгэй киирэн үөрэттин. Бастан туран махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Хахайта Мойтохоноваҕа, Лена Николаеваҕа, Николаевнаҕа Васильева, төрөппүттэрбэр, аймахтарбар, зёмам ыччаттарыгар туох баар буну биир эрэ киһи кыйыта буолбатах буолааччы. Отой сүүһүнэн киһи үлэлээтэ диэххэ наада барна. Махтал барыгытыгар ис сүрэхпиттэн хайаан тураммын махтанабын. Дьэрэ Марфа ханаатын оноотун истиэххэ көрөөччү биһирэбилэ диэн олох эмиэ биир бастыҥ сыанабыл болор буоллаа диэ. 2164 куоластаах. Дьэ Олна. Олох. Оннук аха. Били маҥнай олоҥхо баазга кыттарбытыгар тумус туттар этиит ханныгы диэн ыйыппыттара. Онно дьэ ити уулаах балык уостубат, ойурдаах куба охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн хайда эрэ оннук ханаабар оннук этии киирбитэ. Онтон дьэ ити олоҥхо баалга көрөөччү биһирэбилинэн бараммын онтукабын туоһулаан бигэргэтэн биэрдим дьаһаныыбын. Онтон биллэн турар улахан үлэ барбыта бииргэ үлэлиир идэлээх биир идэлээхтэрим Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство института элбэх үлэни оҥорбута наставница Зоя Андреевна Стрекаловская, бастакы салайааччы Верховод Сойтина Николаевна уонна биллэн туран онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһа барыта туруммута диэххэ наада. Холку баайдык олороннорон Марфа олоххо хааһахтан кустуур курдук чүйдүк долгуйуу игин хуох буолуон наада була ити бирахтэһиигэ. Мин биир долгуйуу хаһан баҕарар баар. Долгуйбатаххына хатаммаккын диэбит курдук олох бүтэһик биэриигэ олох сүрэҕим быган тахыы хайалаахтыы долгуйан. Дьэ бу этэр бириэмэм кэллэ диигин оҥосто оҥосто олох ыарахан этэ. Билигин ото мин олоҥхону олоҥхоҕо ылсыахпын баҕарар буоллахпына холобура эһиилиин кыттарды. Но тугу бэлиэтигитий? Эбэтэр олох хоох эн хаалаҕын үс эрэ ааспыттан Олох оҕор дахтан тыына сылдьар оҕолор буллаа дии. Тон билигин даҕаны мин санаабар саҕалыахха сөп буолуо. Тоҕо диэтэххэ олоҥхо син биир бэйэтэ угуйар күүстээх. Олоҥхону ааҕан саҕалаатаххына, олоҥхонон олоҥхонон тыыннаххына диэххэ да бэйэтэ эйигин угуйар уонна бэйэн даҕаны билбэккэ хаалаҕын хайдах ылларбыккын диэххэ. Ача бары маннык мусугуйан туран ылларан баран дьаат буллаа Олох кыра эрдэххиттэн эмиэ билэҕин дуу, ылсаҕын бу дьарыктана сылдьаҕын дуу, Полина бэйэҥ? Мин олоҥхонон бэһис кылааска саҕалаабытым дьарыктанан. Миигин булаҕына онно фольклорга уһуйааччым, онно ийэм буолар үөрэппитэ. Бастаан ута просто ааҕан саҕалаабытым, хайдах бу олоҥхо диэн тугун уопсайынан үөрэппитим. Ол кэнниттэн Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхону бэйэм толорон көрбүтүм. Онтон барыта саҕаламмыта. Ото Полинаны үгүс көрөөччү бу французтуу дьэ олоҥхону толорорун олус диэн хонургуу дии хөбүлүү көрбүт буолуохтаахтар. Онутун ыйытыахха буоллаа дии. Ити французскай тылы бэйэҥ уруккуттан билэҕин дуу, биитэр бу олоҥхо баатылга хаҥа үөрэттиҥ дуу? Мин французскай тылы оскуолаҕа сылдьан үөрэппитим. Ол иһин миэхэ бу Олоҥхо баатылга бүтэһик түһүмэххэ маннык омуктуу тылынан Дьулуруйар Ньургун Боотуру толоробут диэбиттэригэр тутатына миэхэ французскай тыл диэн киирбитэ. Тоҕо диэтэр бу эрдэ үөрэтэ сылдьыбытым, ол иһин миэхэ чэпчэкитик уонна түргэнник киирэр диэн. Дьэ, махтанабыт уонна кыайыылаахтар өстөгүл эҕэрдэ түгэнин туһанан Бэт кылгастык Никита. Туга этиинтэй? Бастан бу хаха култууратыгар, тылыгар, өһүгэр бу хайы сылдьар дьоҥҥо, үлэлии сылдьар дьоҥҥо Олоҥхо Баатыл диэн күрэһи иилээн-хаҕалаан тэрийэн, бу көрдөрөр иһитиннэрэр компания тэрийбит дьонугар, сүүрбүт-көппүт дьонугар, кыттааччыларга, кинилэр төрөппүттэригэр, кинилэр уһуйааччыларыгар Олоҥхо Баатыл кыттааччыларын ааттарыттан махтал тылларбытын тириэрдибит этэҥҥэ буолуҥ. Эйиэхэ махтал буоллун. Махтал. Үтүө күнүнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфирга Камила Михайлова үлэлиибин. Бүгүҥҥү сонуннарга. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар баһаартан сэрэтэр рейдэлэр ыытыллаллар. Тэрээһиҥҥэ баһаарынай сулууспа, социальнай көмүскэл уонна куорат дьаһалтатын үлэһиттэрэ кыттыһаллар. Кинилэр элбэх этээстээх уонна чааһынай дьиэлэри кэрийэ сылдьан олохтоохтору кытта кэпсэтэллэр, сигнализация үлэтин бэрэбиэркэлииллэр. Сүрүн болҕомто соҕотох олорор аҕа саастаах дьоҥҥо ууруллар, кинилэри кытта баһаар тахсар түгэнин эрдэттэн туоратар туһунан кэпсэтиилэри ыыттылар. Хаҥалас улууһугар бүгүҥҥү күнүнэн бөҕөн баһаар регистрацияланна. Ол иһигэр частнай секторга үрбэ үс баһаар буолла. Покровскай үрдүнэн сыл саҕаланыыттан 14 баһаар. Сүрүн причиналара неосторожное обращение с огнем, аварийный режим работы в электросетях, аварийный режим работы электрических приборов и оборудования. Оҕо суолга эмискэ сүүрэн тахсара баар суол. Онуоха Уус Алдан улууһугар нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ итиэннэ полиция кылааһын үөрэнээччилэрэ «Светоотражатели это важно» диэн аахсыйаны тэрийдилэр. Оҕо кыттыылаах суол баһылаана тахсыбатын инниттэн суолларга, төрөппүттэргэ өйдөтөр үлэни ыыттылар, буклеттары түҥэттилэр. Биһиэхэ бастакыннан оҕолорбутугар куттал суох буолуута турар. Онон хас биирдии төрөппүт оҕотун үргзээгэр, тас таҥаһыгар маннык сырдыгы тэйитэр бэлиэ хайаан да баар буолуохтаах. Ону хонтуруоллуургутугар диэн ыҥырабыт. Ракета мечты бырайыак иитинэн Саха сириттэн Эрсан Гуляев уруһуйа Союз ракета тас бүрүһүнүгэр уруһуйданыаҕа. Бырайыак Юнити уонна Роскосмос аһымал пуондаларын өйөбүллэринэн үлэлиир. Манна 13 дойдуттан искэн ыарыыттан эмтэнэ сылдьар оҕолор уруһуйдара киирдэ. Тыайа оскуолатын үөрэнээччитэ Эрсан Гуляев уруһуйа космоска көтүөҕэ. Онтон бэйэтэ Байконур космодромуттан ракета көтүүтүн илэ көрүөҕэ. Быйыл народнай суруйааччы Василий Егорович Васильев Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сыла. Ол чэрчитинэн республика үрдүнэн киниэхэ аналлаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Дьокуускайга уһулуччулаах драматург, прозаик айар үлэтигэр уонна олоҕор аналлаах быыстапкалар уонна төгүрүк остуоллар буола тураллар. Саха тыйаатырыгар кино айымньыларынан турбут испиктээктэр көстүөхтэрэ, маны тэҥэ Баһылай Харысхал «Сүтэрсибит сүрэхтэр» диэн айымньытыгар олоҕурбут киинэ хартыыната көстө турар. Баһылай Харысхал диэн миэхэ аҕаларга таҥаралар билэхтээбит киһилэр буоллаҕа. Кини наһаа таҥкылгас олох буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу олорбут олоҕор наһаа элбэх оҥорбут киһи. Аҕаларга хаамай-хаамай буолталааҕа диэн. Кини бэйэтэ хоруйбутунан сиик буолан симэлийбиттэри олору бэйэтэ сүүрэн-көтөн архыыптары хасыһан тилиннэрбит киһи буоллаҕа дии. Берген спортивнай клуб Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын базатыгар аанын тэлэччи аһан, былырыҥҥыттан былыргы үгэстэри тилиннэрдэ. Олох ыарахан балаһыанньатыгар сылдьар оҕолор фондаларын гранын өйөбүлүн оҕолору бу былыргы спорт көрүҥүнэн дьарыктаналларыгар наадалаах тэлиллэрин хааччыйар кыахтанна. Берген спорт национальнай көрүҥнэрин киэҥник тарҕатар суолталаах площадка буолан, оҕолору, ыччаттары ох саанан ытар ньымаҕа уонна техникаҕа үөрэтэр эрэ буолбатах, кинилэргэ төрөөбүт дойду историятын, культуратын дьикти эйгэтин арыйар. Биһиттэн бу дьарыкпыт тугар түмүгэр киирдэхпинэ биһиги былырыыҥҥыттан аҕалааппыт. Бу бу социальнай тэрилтэни кытта Амма улууһун тэрилтэтин кытта бэйэм кинилэр грант кыайбыттарын истэммин, оо, кырдьык, миэхэ туох здание наада диэбиттэрэ. Ону мин кинилэри холооммун, ээ, мин дьарыктыам, оҕолору сайыннарыам, давай бэйэбит бииргэ үлэлиэхэйин диэмин бу СОС тэрилтэни кытта бу тэҥҥэ үлэлээн былырыыҥҥыттан саҕалаатыбыт. Кэккэ оттон биир сыл буолла. Былырыын эмиэ результаттар кэлбиттэрэ, улахан оҕолорум выпускниктарым миэстэлэспиттэрэ республиканский турнирдарга билигин оннотон дальше инникибит диэки маннык баран иһэбит. Бу чааска сонуммут итинник аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри. Сэтинньи сэттис күнүгэр киэһэ алта чаастан Сэргэлээх уоттар култуура кинигэр Кыым хаһыат үгэс буолбут бырайыага. Бу эрэ күн аҕыһын устуһун сыллардааҕы ыччаттар уостан түспэт ырыалара Modern Talking, Сиси Кетч, Мираж, Юрий Антонов, Николай Игнатьев, онтон да атыттар ырыаларын саха эстрадатын сулустара толоруохтара, бэйэлэрин умнуллубат ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй, эдэр саас диэн бу кэнсиэр буолаары турар Кыым хаһыат үгэс буолбут түһүлгэтэ сиһилии бу туһунан кэпсии кэллэ. Кыым хаһыат редакторын холбуйааччы Альберт Капрынов. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ, эн манна биһиэхэ ыалдьыты кэлэхэ күммүт наһаа диэн итиилээх буолар. Биһиэхэ даҕаны көрөөччүгэ даҕаны. Махтал кэлэргэр. Дуо. Күн аайы ырбаккыт да баһалысы. Күн аайы кэлэ кэнсиэрин туһунан кэпсиэм этэ буоллаҕа. Ото дьэ норуот хаһыата дьэ дьонун түмэн бу аҕаһын соҕун сыллардаах кэнсиэр тэрийээри сылдьар. Аха. Быйыл ааҕан көрбүт уон тохсус төгүлүн тэрийиэппит Ханаан көрүн бу уонтан тахха почти хүрбэччэ сылба тохтообокко та сылга биирдэ булдаҕа. Биһи ол кэнсиэр оҥорор агентство даҕаны тэрилтэ даҕаны буолбатахпыт, биһи артыыстар буолбатахпыт, режиссер да туох да буолбатах. Бұл гынан баран биһиги аҕа хаастаах көрөөччүлэрбитин, аҕааччыларбытыгар анаан сылга биирдэ хэтинньи хэттис күнүгэр былыргынан Өктөөп бырааһынньыгар кэнсиэр тэрийэбит. Урут партия туһунан ырыалар, холкуос туһунан ырыалар, пионерия сүүс сылы, комсомол сүүс сылы, дык араас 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 кэнсиэрдэри тэрийтээбиппит. Быйыл былаанаттан туох буолла? Ааҕааччы иһин биир холбуйсан иһэр, баран иһэр, онтон билигин чэ бу быһа холоон би онтон хетти уонна лидер хаастаах дьоннор бу баратаҕа уонус тоҕонус сындардаахха ыччаттаабыт, эдэр саастарын ааспыт, көлүөнэҕэ анааммыт, аҕа уон тоҕон сыллардааҕы ырыаларынан кэнсиэртэрийэн эрэбит. Тоҕонустар бартан хаппатыбыт, тоҕонустар наһаа элбэх ырыа тахсыбыта. Инньэ гынан тоҕонустар хаҥалара эрэ диэн. Уонна таҕа уонустар была. Холор Модерн Токим болдун, Сесикеч болдун, Юрий Антонов, Николай Гнатюк игин ырыалары бүс дүннү барыта бааллар, уонна биллэн турар саха эстрадатын самай чалхай сулустара экраҥҥа барыта көрөҕүт. Бу кэлиэхтээх артыыстар, ыллыахтаах ырыалар барытын да Арай манна чэ көрөөччүлэргэ тиэхпин сөп, кэккэ төрүөтүнэн бэҕэһээ эрийэн Ариан кыайан кэлбэт буолдум диэтэ. Туох эрэ биричини үөскээбит буолаа, онон онтон Хэрэтэн бэйэм эрдэттэн оту били туох булааччы били дьон кэчиэҥ ээ тэ ыҥырбыттар ноһуох бата албыннаабыттар диэн булааччы ол иһин типа официальный сэрэтэн кэбиһэбит уонна бары бааллар бары ырыалар бааллар үҥкүү битии бөҕөтө буолуоҕа туох иннинэ кэсиргэ бэйтиэр да көрүөхтэрин туох да иннинэ буолуоҕа биллэн турар онно сыл аайы ыытар быыстапкабыт аҕа уон тоҕон сыллардааҕы мал-сал дьиэ-уот атрибуттара оннук маннык баар буолуохтара анал хаартыскаҕа түһэр сирдэр баар буолуохтара били хэбиэскэй көбүөр тор магнитола ростовой фигура ким диэби курдук Чотоҕо кэмҥэ биирдэ баар буола түһүөхтэрэ диэ. Киирэн баран умсан хаалыахтаахын баар буола түспэккин умсан хаалаҕын Ээ умсабыт. Олох сылдьыбатах киһи кэмсинэр кэнсиэрэ буолар. Дьэ, дьэ, дьэ. Анан дьэ хэтинни эттис күнүгэр Эргилэ утра култуура киинигэр дии. Ялта чаастан. Эрдэ тиийиэххэ наада буолара буолуо дии быыстапканы көрөр туһугар. Биллэн турар, чаас иннэ оннук буолааччы эрдэ кэлээччилэр, э? Билигин даҕаны билиэттэр бааллар. Билиэттэр буоллаҕына Эргэлээх уоттара култуура киинигэр Саха театрын каассатыгар бэчээт дьиэтигэр 111 хоско уонна биһи бэйэбит эрэдээксийэбитигэр бааллар, онон атылыһыаххытын сөп. Уон оттон дьиэтэн тахсыбакка олорон муос сыһыырын өҥө. Дьоннор атылаһаллар. Ылыахтарын сөп дии. Аха. Ото Кыым хаһыат бэйэтэ туох онуннаах олороруй? Кыым хаһыат билигин бэйэтэ бу эрэ кэнсиэринэн олорор. Отон биллэн турар, күннээҕи онуммут нумаспыт туох да хара баһааммын. Этэргилы бырабылыстыба илтүөн мунньахтарыттан хаҥалаан көннөрү дьону көрсүүгэ тиийэ. Уонна оттон үлэбит-хамнаспыт барыта бутулар киэһэнчэр билигин. Наһаа үчүгэй, маладьыастар. Былырыыҥҥы кэнсиэргит комсомолган аллаатабытта дии. Пионерия сүүс. Э, пионерияҕын аллааҕыт. Сыллата туспа вайбтаах. Эн дьыбатааммыт. Эмиэ дьыбатаам хомойуох иһин быйыл олох барыахха наада быһалаах. Тан быһалаах буолбатах. Наада диэн Нюргана. Итиспитен иккиэн барар буллахпыт дии. Сыллата тон дьон сэргэ тоҕоруһа мустар, сөбүлээн кэлэллэр. Наар хыллата кэлэр ааҕаччыларга эмиэ элбэхтэрэ буолар. Буолнайдар холобур. Хыл аайыттан Тэ былырын чэһэтэ аҕайах киһитэ, 500-тэн таха киһитэ быһа холоон. Ол иннинэ буоллаҕына заллар наар иккилии залы толорор этибит. Кэнсиэрбит ыыбыччара буолааччы билиэт тиийбэккэ хороҕор айдаан бөҕөтө буолааччы. Оттон Итиксибэтибит. Онно хаамай улуустар көрүөхтэрин баҕараллар гынан баран биһиги Улуустар диэн ыйытаары гыммытым. Улуустар Чугас улуустар киирэллэр. Мэҥэттэн кэлээччилэр, Уус Алдантан киирээччилэр, Чурапчылар да баар буолааччылар, оннуттан бу намнар хаҥаластар быһыттахтара. Инньэ гынан киирэллэр, аны туран бу туох тиһадар выпуһунан кэлээччилэр. Дьүөгэлэрин кытта аймахтарын кытта кэлэн көрсөллөр, аны буланы бу аҕа уонус тоҕус сыллардааҕы ыччаттар хадара будан өссө түмсүүлээх курдуктар мин көрдөхпүнэ выпустар түмсүүлэрин төссө бар. Олор буллаана билигин кылааһынан курсунан билет потот баһан эме кэлээри дьаллар онон туохтан хаачугай хергэх тэрээһин буолуохтаах диэн. Коллективный хайапка олох чипчити индия курдук хадара хуохта. Эрийэхтэрин сөп кымырдээксийтер онно көрүөхпүт. Көрдүк даҕаны дии. Сүбэлэһэн да. Кылааһынан бүтүннүү олох бар кутуллан кэлэр түгэннэргэр оннук эмиэ буолуон сөп. Буолуон сөп. Ота кым бу улуустарынан кэриэн айан сырыы ин былааҥҥа баар дуо диэн. Кэнсиэрбит кэнсиэрбит бүттэр эрэ хайаан даҕаны барабыт. Хэтинньигэ оттон билигин суол хабыылаах, онон суол аһаҕас турар. Бу Бүлүүттэн бэтэрээт түгэр, ити Үөһээ Бүлүүттэн бэтэрээт түгэр былаан. Ити Бүлүүһүнэн оннук буолуон сөп. Хаҥалас, Нам, Горнай ити итиҥэр биһи хайаан да сылдьабыт. Онон быйыл даҕаны ол хин бир барыахтаахпыт. Сөп, махтал кэлэн кэпсээбиккэр. Бүттэ да. Бүттэ. Ыҥырыахха. Дьоммуту эргэбитин өссө төгүл. Хэтинньи хэттис күнүгэр бу пятницаҕа Сэргэлээх уоттара култуура киниэр киэһэ алта чаастан биһи кэнсиэрбитигэр кэлиҥ. Наһаа үчүгэй сылдьыбатах киһи ох кэмсинэр кэнсиэрэ буолуохтаах. Дьэ, дьэ, дьэ. Махтал Кыым хаһыат сүрдээх үчүгэй кэнсиэригэр тэрээһинигэр сылдьан эдэр саас аҕуонус тоҕуонус. Махтал олох күммүт ситиһиилээх буолар барыбытыгар. Аха, онон дьэ ити курдук билеттэри атыылаһарга тиэтэйиҥ, муос сыһыарыга дьиэттэн тахсыбакка эрэ уонна сынньаны дуоһуйа сынньанын диэн этэр. Сөп, оттон бу ол бээтинсэҕэ сэтинньи хэттистиир күнүгэр сахалыы тыллаах саха араадьыйата аан бастаан бу биһиги Хахабыт сиригэр саҕарбыта. Онон үбүлүөйдээх 95 сылбытын бэлиэтээри сылдьабыт. Маны сэргэ бу баай историялаах араадьыйабытыгар үлэлии сылдьар биһиги биир идэлээхтэрбит туһунан саҥа күн биэриигэ көрдөрөбүт, сырдатабыт. Билигин эмиэ көрүөххэ. Биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитэрэр компания сүрүн дьиэтин үһүс этээһигэр кэлэн турабыт. Манна Якутия сүрбэ түөт ханаала дирекцията күннэтэ тэтимнээхтик үлэлиир. 304 хоско Тэтим Саха радиотыгар тахсар сонуннар редакциялара баар. Көрөрбүт курдук кыһыл лампа тыган турар, ол аата биир идэлээхтэрбит уочараттаах сонуннары уста таҥа олороллор. Күннэтэ кинилэр куоластарынан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара хас чаас аайы араадьыйа долгунугар икки тылынан тахсар. Сонун элбэх, үлэ тэтимэ күүстээх, онон хас биирдии мүнүүтэ күндү. Биир таһаарыы ортотунан үстэн биэс мүнүүтэҕэ диэри хронометражтаах уонна уонча кэриҥэ матырыйаалы батарар. Оттон телевидение сонунун дьон сүрүннээн экраҥҥа хараҕынан көрөн ылынар. Биһиги буоллаҕына Ол сонуннары бэйэбит тылбытынан тиэрдиэхпитин наада. Мин санаабар, араадьыйа сонуннарын дьон элбэх киһи истэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, телевизорга били көрө сатаабакка, кулгааххынан үлэлии сылдьан, массыынаҕа олорон, үүтээҥҥэ бултуу сылдьан, оттуу-мастыы сылдьар дьоннор ханна баҕарар истэллэр. Тут теория и практика соединяются воедино, чтобы ребята в полной мере знали со школьной скамьи, каково это быть энергетиком. Генеральный Мария директор Ким компании Гаврил нууччалыы Алексеев сонуннары отметил, таҥар. что Эрдэ сегодня Саха энергетическая национальнай отрасль көрдөрөр-иһитэрэр Якутии компания Амматааҕы филиалыгар үлэлээн баран, араадьыйаҕа диктордаабыта быйыл бэһис сыла. Кини билинэринэн, бу үлэ кини оҕо сааһын баҕата эбит. Ой, наһаа үчүгэй Блин, вообще НВК үлэтэ наһаа үчүгэй. Иккис дьиэм. Иккис дьиэбин мин бу билигин ити октяб ыйыгар даже прикаһым хаһан тахсыбыта, хүрбэ биир октябка тахсыбыта. Хүрбэ биир сыллаахха ол кэнниттэн мин уже үлэлээбэппин. Мин хоббим, мин сөбүлүүр идэм, мин сөбүлүүр үлэм, дьиэбэр манна кэлэмин даже манна тапочкалаахпын, эн манна барым. Практически в прямом смысле второй дом. Иккис дьиэбит. Уонна бэйэҥ да көрөҕүн дии, бары хайдары үөрэ көтө сылдьабын. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев өрүс уҥуор улуустарга рабочай сырыытын саҕалаата. Хас да күн Илин эҥэр улуустарга. Эдэр корреспондент Василий Сметанин таһаарыыларын үгүс истээччи сэргиир. Үлэтигэр эппиэтинэстээҕин, кыһамньылааҕын сулууспа кэлэктиибэ үрдүктүк сыаналыыр. Сонуннары сахалыы таҥар буолан, үлэтин баһыйар өттө тылбаас эбит. Дьолго талан ылбыт идэтэ тылбаасчыт буолан, матырыйаалларыгар улахан мэһэйдэри көрсүбэккэ кыайа-хото ылсар. Аты мин сарсыарда эрдэ турабын, хас күн ахсын эрдэ турабын, сарсыарда алта чааска турабын, онтон үлэбэр буллаҕына Тэ кэннэ аҕыс диэки кэлэбин. Аҕыс диэки кэлэммин онно бу хононнорбун көрөн, хононнорбун хомуйан барабын. Онтон киэһэ биэскэ, алтаҕа диэри үлэлиибит. Тэтим саха араадьыйата бүтүн Саха сирин түмэр, тыһыынчанан ахсааннаах истээччилэр күннээҕи олохторун бастыҥ доҕоро, арахсыспат аргыһа буолар. Урукку кэмнэртэн сонуннар араадьыйа үлэтин бигэ тирэҕэ, солбуллубат суолтата диэтэххэ омуннааһын буолбата буолуо. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгэ сулууспа биир идэлээхтэригэр уонна истээччилэргэ төлөннөөх эҕэрдэтин тиэрдэр. Араадьыйа 95 сыла бу улахан даата. Онон мин биир идэлээхтэрбэр сытыы тылга сыппаабатын диэммин этиэхпин баҕарабын. Үчүгэй айымньылаах үлэни баҕарабын уонна саамай сүрүнэ бэйэбит истээччилэрбитигэр махтанан тураммын эһиэхэ элбэх сонуну баҕарабын. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Уһуктабыт күнү көрөөччүлэр бит биһигини кытта бииргэ өскө Виватекстан эһиги бу маны хыттыгы хорганы ылбы буоллаххытына утуйар уугутун ханан туруоххут оччоҕуна күҥҥүт ситиһиилээх буолуонна саҥа күн саҕаланна диэбитин уһуктуохпут. Шүй. Онон дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр чуолаан Дьокуускай куоракка ДСК Звездный Ильинка микрорайоннарыгар олорон дьоҥҥо Анаан-минээн бу Виватекс маҕаһыын ДСК оройуонугар Воинскай уулусса 11 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтигэр саҥа маҕаһыын арыллаары турар. Маҕаһыын үөрүүлээх арыллыыта сэтинньи бэһис күнүгэр сарсыарда 11 чаастан буолуоҕа. Онон дьэ Виватекс маҕаһыыҥҥа орон таҥаһын эгэлгэтэ, матараастар, суорҕаннар, сыттыктар, утуйар таҥас, орон, дьыбаан сабыылара, пилиэттэр, соттордор барыта бааллар. Ону тэҥэ дьиэҕэ кэтиллэр таҥас араас көрүҥнэрэ, ис таҥас арааһа, бэргэһэлэр, үтүлүктэр, наскылар барыта атыыланыахтара. Бастакы атыылаһааччылар Виватекстэн бэлэх тутуохтара. ДСК Звездный Ильинка микрорайоннар олохтоохторугар аахсыйа бэриллэр пропискаҕын көрдөр уонна чэпчэтиинэн туһан. Сэтинньи бэһис күнүттэн 15-кэ диэри бары табаардарга 10% чэпчэтии көрүллэр. Онон күндү дьоммут удамыр сыанаҕа үчүгэй хаачыстыбалаах табаарылар түгэннэрин мүччү тутумаҥ диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй дии. Көрүн эрэ холобура хеналарын көрүөххэ иҥэрэ сыттык 3 330 токковайдаах подушка для тебя и здорового сна. Хадара биле банык ортопедическай курдук. Онон дьэ маннык хаачыстыбалаах эһиги матраска, сыттыкка утуйан турдахына биллэн турар утуйар уугут барыта табыллар уонна күҥҥүт ситиһиилээх буолуоҕа. Оннук. Сепаттан билигин биһиги Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр оҕо музыкальнай оскуолатыгар тиийэбит. Ол курдук 1977 сыллаахха фортепиано уонна народнай диэн икки отделениелаах аан бастаан арыллыбыта. Онтон 2021 сылтан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын филиала буолар. Күн бүгүн сэттэ отделениеҕа 118 оҕо үөрэнэр, тоҕус уһуйааччы үлэлиир бүгүҥҥү биэриигэ көрүөххэ. 1981 сылтан элбэх оҕону үҥкүү абылаҥар уһуйбут, үрдүк ситиһиилэргэ кынаттаабыт хореография отделениетын бастакы уһуйааччылара Галина Собакина, Елизавета Голикова бэйэлэрин кэмнэригэр ураты суолу-ииһи тутуһан үлэлээбиттэрэ, айымньылаах саҕалааһыннара үрдүктүк сыаналаммыта. Күн бүгүн оскуолаҕа дириҥ билиилээх, баай уопуттаах Надежда Лукинаны кытта быйыл Арктикатааҕы культура институтун бүтэрбит Алена Прокопьева айар үлэ аартыгын арыйар. Бу билигин классика уруога, народный бар, өссө бальный бар эрээри бальный баларга пока хоп первый класстарга аан бастакы үөрэнээччигэ ыарахан буллаҕайы. Но постепенно олох хайаан эрэллэр, үчүгэй буолан эрэллэр. Олох астын хаджы. А то пока хаҥа кэлбит буоламмын иһин урукку үҥкүүлэрин хайыдьыбыт. Онтон постепенно бэйэм үҥкүүлэрбиниин уже туруоран саҕалыым. Норуоппут ырыатын, тойугун, төрүт дорҕоонун бу түөлбэ дьоно-сэргэтэ иҥэринэ сылдьаллар. Ол да иһин буолуо, 2009 сыллаахтан оскуола иһинэн фольклор отделениета аһыллан, үлэ үтүө түмүгэ үгүс. Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Айта Васильева салалталаах Сандар дэгэрэг ансаамбылларга элбэх оҕо утумнаахтык дьарыктанар. Биһи ансаамбылбыт аата Сандар диэн ааттаах. Саха буолан Сандар, киһи буолан Килбэй диэнтэн таһаарбыппыт. Сахалыы инструменнар оттон биһиги наһаа өрө тутабыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Александр Иванович Чахов дойдутугар олоробут. Саха инструменнарын үөрэтээччи уонна сөргүтээччи. Аха, ол курдук биһиги былырыыҥҥыттан бу оҕолорбутугар хаҥа инструмент киллэрэн биэрдибит кырыымпа диэн. Оҕолор үрдээҕин интэриэһиргээтилэр уонна бэйэбит инструменнарынан дьүөрэлээммит арааһынай ырыалары толоробут. Инникитин даҕаны элбэх былааннаахпыт. Сэттис класс үөрэнээччилэрэ ансаамбылга бүтүн кылааһынан дьарыктаналлар. Ырыаны, тойугу толороллорун сэргэ музыкальнай үнүстүрүмүөнү толору баһылаабыттар. Бу ноталар, бу тыһатабын уонна бу мантыкатын таарыйабын, ол иһин звук тахсар. Тарыйдахпына мелодия тахсар. Маннык бырдын хобботохпуна мелодия тахсар. Мин кыбымпаны хөбүлээн анньуубун. Бу бустубунаата кыл диэн. Бу кыыс киэнэ, бу буол киэнэ. Кыыс киэнэ нежнай буолар. Төрдүө буолан кырыымпаҕа оонньуубут, уонна кылаһынан бары ыллыыбыт, хомустуубут. Онно билигин буоллаҕына олонхо үөрэтээччибит. Биһи кылааһынан элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыппыт фольклор өттүнэн. Туймаада ыһыаҕыгар кыттыбыппыт, Арчы дьиэтигэр кыттыбыппыт, инструментальнайынан уонна ырыанан. Биһи кылааспытынан бары фольклорунан дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт. Сосновый бортан эрийэннэр биһиэхэ 15 босхо путевка биэрдилэр. Ахсынньы ыйга 21 хонукка океан лааҕырга Владивосток куоракка баран сынньаныҥ диэтилэр. Хаамай үчүгэйэ диэн биһиги үөрэрбит. Всероссийскай таһымнаах конкурска баран хахаһирин көмүскээҥ диэтилэр. Онон биһиги бу төрүт инструменнарбытын туппутунан наһаа үчүгэй нүөмэр оттон бэлэмнээммит тиийэн бу Тааттабыт аатын, Хахабыт сирин аатын көмүскүөхтээхпит. Оҕолор үөрэ долгуйа сылдьаллар. Онон оҕолорбут ырыаларын, тойуктарын, сатабылларын үрдүк таһымнаах күрэххэ толору арыйалларыгар, сахаларын сирин дорҕоонноохтук аатталларыгар сэмээр алгыы хаалабыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Икки хүрбэ түөрт сылга күндү көрөөччүлэрбит бүтүн Россиятааҕы конкурска элбэх өҥөнү оҥорор киин диэн бүтүн Россиятааҕы конкурска биһиги бу Хахабыт сирин МФЦ-та икки номинацияны ылла. Маладьыастар кыйыларынан биһиги аҕардылыыбыт. Онно офистар үлэлэрин хамнастарын туһунан сиһилии уонна кыйыларын туһунан кэпсии кэллэ биһиэхэ. Мин докумуоннарым киин улуустары кытта үлэлиир халаатын халайааччыта Саргылана Яковлева үтүө сарынан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Саргылана Афанасьевна. Бастыҥ МФЦ уонна бастыҥ специалист диэн номинацияны ылаҥҥыт олох. Кыайыы көтөллөөх дьэтийэн кэллигит. Хайдах хаастаны бу манна уонна Дьокуускайтан, Саха сириттэн бу ханнык кииннэрде филиаллар кытыннылар? Быйылгы конкурс биһиэхэ эмиэ ситиһиилээх буолла. Быйылгы Лучший МФЦ уонна региональная сеть диэн номинацияҕа кыайаммыт биһиги Нерюнгри, Дьокуускай уонна Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар уонна Горнай улуустарын киллэрэн кытыннардыбыт. Ону кинилэр оннук ситиһиилэрэ биһиэхэ олус үөрүүлээх буолан таҕыста. Бастыҥ МФЦ диэн ол ата хайдах өйдүөххэ сөбүй? Олох хаамай үчүгэй үлэлээх. Критерийдэрэ хайдах? Критерийдэрэ дии. Бу конкурс собственнан 2014 сылтан ыытыллар хэп. Минэкономразвитие России ыытар. Ону биһи сылын аайы кыттабыт. Онно сылын аайы тугу эмэтэ кыайабыт. Онон холобура бу региональная сеть диэн биһи номнуо төрдүс сылбытын субуруччу кыайан иһэбит. Ол ото биһи үлэбит үрдүктүк сыаналанар диэн болор буоллаа дии. Онно критерийдэрэ диэн туох болар. Офистарбыт төһө доступнайдарый диэн холобура иһи суруттараары гыннахытына талон бар дуо диэн дии. Ол онно киин көрөллөр. Онна аныгы технологиянан иин төһө тутталларын, холобура ити голосовой помощник Татьяна иин телефонунан эрийэн киирдэхитинэ бастаан кини көрсөр игин онно сүтүү көрөллөрүй. Биһиги талбыт проектпыт актуальнаһын иин көрөллөр. Онна билиҥҥи үйэҕэ ити цифровой технология сайдыбытын мэктиэлиир буолла дии. Биһи эмиэ ону кытта тэҥҥэ хардыалаан иһэбит. Ол иһин сектор пользовательского сопровождения диэн баар. Холобура киһи кэлэн электроннай өҥөнөн туһаныан сөп оннук үлэлиир миэстэ баар. Онно специалист көмөлөһөр. Уонна ол оннуктар төһө элбэхтэрий диэн эмиэ уопсайынан Саха сирин үрдүнэн оннук көрөллөр эмиэ. Уонна нэһилиэнньэҕэ төһө туһалааҕый уонна төһө элбэх киһи бу маннык өҥөнү туһанарый диэн Статистикабытын им барытын ыытабыт буолла дии. Анкета толоробут, заявка, онно барыта көстөр. Онно өссө кинилэр тугу көрөллөр? Социальнай ситимнэргэ төһө биһи активнайдарбытын, төһө биһи бэйэбит үлэбитин сырдатарбытын им барытын көрдөр, ну, көрөллөр. Ирдэбиллэр олох туох эбитти? Кытаанах диye. Араас бу холобура киини көрөбүтсэ бу устууга барыта олох аныгы ыраас, сырдык, олох аныгы технологияны хото туһанар буолбукку диэн он көрүөххэ астык уонна үлэ тэтимнээхтик барар дии. Бүтүм хаһан эрэ онно биһири көрбүтүм мин сахалыы хаҥарабын диэн. Хоо, астык холобура ник туохтар эрэ тобулан киллэрэргит. Уопсайынан биһи маннык стандарт обслуживания диэн бар биһиэхэ. Ханнык баар офиска тии, бир биир маннык кэлим стандартынан эһигини оннук көрсөллөр. Уонна бу маннык кыайыыга хим биир сомоҕолуулаах ди. Холобура араас ити улуустар эттиҥ де. Бары түмсэн түһэҥҥит, буттун кыайыгыт сүрүн күүһэ кыаҕа туохха таргиһаныгыты, уонна салгыы үлэлииргитигэр холобура эһиэхэ бу кыайыы тугу биэрэр диэххэ буолар. Ити кырдьык араас-араас улуустарга биһи хаамай туохпут диэн видеопрезентация тэһэ. Ону араас-араас улуустарга атын-атын дьоннор устаннар, бээлэрин маннык туохтарын сценарийынан устаннар биһиэхэ ыытаннар, биһи ону монтажтааммыт, бээбит, ону таҥаммыт, игин ол үлэтэ маннык туох этэһэ. Арыы устук оҕус буолан хөп. Хаста даҕаны маны хаҥаттан устуун иин диэбит курдук этэбит хөп. Ону бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, истиһэн, отто иһин бир биһи учреждениебит миссиялаах хөп. Дьоҥҥо туһана халаан, бу маннык үлэлиирбитин олус үчүгэйдик тута сылдьабыт ол миссиябытын. Ол иһин ол ону ханаан, онно эппиэтинэс ыламмыт, оннук сомоҕолоһон үлэлиирбит ол хамаанда өҥөтө буолар. Онно биһиги салайааччыбыт, биллэн туран да, Таисия Львовна, кини көҕүлээн, биһигини мотивациялаан, хонтуруоллаан, ханан эрэ да, ол да буоллар эрэнэн, аха, үчүгэй баайдык кыйдыбыт. Саха сиригэр хас МФЦ баарый? Уопсай 52. Хас биирдии улууска, онно Жатайга, онно Дьокуускай куоракка. Дьокуускай куоракка хэттэ офистаахпыт. Онно улуустарынан ол биирдии, иккилии ханна эрэ. Улууска уонна бу киин куораппытыгар үлэлиир офистар араастаһаллар дуу? Ото биллэн турар Дьокуускайга офистарга элбэх киһи үлэлиир дии. Биһи нэһилиэнньэбит улахан. Онтон оройуоннарга үлэһиттэрбит арыый аҕыйахтар була дии. Ортотунан 5, 6, 7 арыый улахан улуустарга там 16 хүрбэйим буолан сөп. Хотугу улуустарга уопсанан биир киһи олорор, ол, ол дьоннорбут бары универсаллар. Олобура кинилэр докумуону ылаллар, обработкалыыллар, онтон атахтарынан бараннар ону органҥа тиэрдэн биэрэллэр, төттөрү ылаллар диэбит курдук дии. Ол таһынан өссө офиһы тутан олороллор була. Хаһаайыстыбаннай үлэтин, иин барытын. Ол иһин олус универсальнай дьоннор барытын кыайан хотон олороллор. Онно биир идлээхтэргин эҕэрдэлиэххин сөп кыайыгытынан. Атын кыайыыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Өссө да инник сомоҕолооммут, биир бииргэ түмсэн үлэлиэххэйин, кыайыаххайын, хотуоххайын, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэргэ дабайыаххайын диэн баҕарабын. Махтанабыт мэлдьи дьоҥҥо көмөлөһөргүтүгэр, сүбэ-ама буоларгытыгар эһиги баар буолаҥҥыт биһиги олохпут арыый чэпчиир. Оннуга кыһалҕабытын, барытын дьэ сөбө, сүбэ ама буолан үлэлии, айа тута сылдьаргытар уонна маннык ситиһиилэр күннэтэ эһиги коллективкытын дии түмэ тураргар баҕарабыт. Махтал ситиһиилээх күнү. Махтанабын. Дьэрэ билигин кылгас угуйук. Үүммүт күҥҥэ үөрүүбүтүн үксэтэбит, чугас дьоммутугар үөрүү мичээрдээх диэбит, мичээрбитин бэлэхтиибит, онтон биир дэлэхтэрбитин Махтанабыт, онно бүгүн көссө макуһабыт барыларын. Оннук дьэ, өссө төгүл саҥа чааһынан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сиригэр аҕыс чаас буолла, уһуктабыт турабыт уонна дьэ бу күнү бэккэ атаарыхха уонна көрсүөххэ. Оҕолорбут дьиэлэригэр ыталлар, хынньаналлар. Бу нэдиэлэ кинилэргэ карантин буолар, онон дьэ тоойуттук минньигэстик, ыалдьыбат наһаа үчүйдүк сылдьалларгар онутун ким бир үөрэх бара турар. Дьокуускайга онон Дьокуускай эркин туохтарга чугас эркин оскуолаларга, нэһилиэктэргэ. Онтон төрөппүттэр эһиги хонтуруоллуох тустаахыт карантин диэн баран ханна даҕаны ыыппаккыт общественный иһидэргэ кинилэр дьиэ кини театрдарыгар, араас фудкорттарга баар буоллахтарына, ой-ой-ой, биллэн турар, биһи харыстыахтаахпыт дии оҕолорбут здоровьяларын кытаатын. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги хотору кэминэн билет оонньотору турабыт. Онон дьэ үйэлээх диэн бу күн бүгүн дьэ ыччат дьоҥҥо олус диэн сөбүлүүр чаҕылхай ырыһыттар, артыыстар бэртээхэй кэнсиэри бэлэхтээри сылдьаллар. Олонно биһиги биир билети көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэхпит. Сотору кэминэн таайтарыахпыт таабырыммытын. Оттон билигин, билигин биһиги Күн жыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү жылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сүрбэ 2 градус тымныы, илин эҥэр сүрбэ, соҕуруу улуустарга 15 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 5, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 7, арҕаа улуустарга 17, Халаман Дигир уонна Дьааҥыга итиэннэ хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 7 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэһэр, күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн Дьокуускайга 22 градус тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиэхэ бу курдук тиэмэлээх ыалдьыт кэлиэҕэ, ол курдук саха айымньыта түүр монгол антологиятыгар киирдэ диэн бу бэрт интэриэһинэй кэрэхсибиллээх тиэмэни ыалдьыппытын кытары кэпсиэхпит уонна эфирбит бүтүүтүгэр саҥа ырыаннан биһиги биэриибитин түмүктүөхпүт. Оттон билигин республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө күнүнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфирга Камила Михайлова үлэлиибин. Бүгүҥҥү сонуннарга. Дьокуускайга бастакы 12 кылаас үөрэнээччилэрэ уонна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ харантыыҥҥа бардылар. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын салайааччыта Мария Петрова иһитиннэрдэ. Бу быһаарыныы тумуу ыарыыта балысханнык тарҕаммытыттан сибээстээн, Дьокуускай куораттааҕы санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйа мунньаҕар ылыннылар. Төрөппүттэри уонна үөрэнээччилэри сэрэхтээх буолуу миэрэлэрин тутуһарга, доруобуйаларын көрүнэ сылдьарга ыҥыраллар. Ыарыы бастакы бэлиэлэрэ билиннэҕинэ дьиэҕэ олорор уонна бырааска көрдөрүнэр наадалааҕын санаталлар. Жатай Төхтүр хайысханнан грузовой массыыналарга эбэннэн сырыы тохтоото. Сэрэхтээх буолар сыалтан Өлүөнэ өрүһү туоруурга кэккэ хааччахтар киирдилэр. Бу туһунан Саха Республикатын тырааныспарын уонна суол-иис министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Муус туруута намтаатаҕына, бэрээдэктэммит сырыы сэтинньи алтыс күнүттэн салҕанара былааннанар. Быйыл Мирнэй куоракка социальнай гаастааһын барылын чэрчитинэн 4 километртэн тахса уһуннаах гаас турбатын тутуута түмүктэннэ. Бу үлэ куоракка эрэ муҥурдаммат, таас үрэх уонна арыылаах нэһилиэктэригэр эмиэ көхтөөх үлэ барар. Онно эмиэ гаас ситимигэр холбонуу былааннанар. Бу нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоох олохтоохтор аныгы услуобуйаҕа киирэргэ уонна дьаһахтарын биллэ чэпчэтэр кыаҕылыахтара. 2025 сыллааҕы социальнай гаастааһын барылыгар Мииринэй оройуонугар барыта 59 сыл киириэҕэ. Биир улахан объекпыт тутуллан бүтэн эрэр Кирова уулуссаттан бу Верхний поселок Звездный уулуссаҕа диэри бу улахан объектан Нижний бөһүөлэк холбону уонна Верхний поселокка интернациональный лесная уулуссалар. Ону таһынан Арылаах бөһүөлэгэр икки уулусса уулуссаҕа газ ситимэ тардылынна, Пилорама уонна Мира. Уопсай түмүгүнэн Миннэй оройуонугар быйыл 59 дьиэҕэ газ киириэхтээх. Дьокуускайга Саха сирин историятыгар бастакы трофейнай техника көрдөрүүтэ буолуоҕа. Арассыыйа саллааттара НАТО дойдуларын сэбилэниитин түөрт бронетранспортеру уонна пехота биир бойобуой массыынатын өстөөхтөн ылбыттар. Бу техникэлэр киин куоракка соторутааҕыта кэлбиттэрэ уонна көрдөрүүгэ туруордулар. Быыстапканы Илин байыаннай уокурук хамаандатын быһаарыытынан тэрилиннэ трофейная экспедиция Россия мин историям түмэл тиэргэнигэр сэтинньи төрдүс күнүттэн үлэлии турар. Өрүү инники күөҥҥэ, өрүү бииргэ диэн девизтээх Уус Ньараҕа Движение первых методическай десант үлэлээтэ. Бу тэрээһин сүрүн сыала эдэр ыччаты сайдыы тула түмүү, волонтердааһын уонна сынньалаҥ эйгэтигэр угуйуу. Көрсүһүүгэ оҕолор бэйэни салайынар сатабылларын сайыннардылар, уопсастыбаҕа туһалаах, көхтөөх олоҕу тэрийии тула кэпсэттилэр. Бүтүн Арассыыйатааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһын үлэлээбитэ быйыл үһүс сыла. Бу сыллар устата ыччакка аналлаах федеральнай уонна региональнай хабааннаах араас бырайыактар олоххо киирдилэр. Управление образования уонна оройуоннааҕы администрация движение первых үлэтин өйүүллэр. Региональнай отделениеттан икки специалист кэлэн биһиэхэ көмө оҥордулар, хайдах үлэни ыытыахха сөбүн. Эһиилги сылга былаан бөҕөтүн туруоруннубут. Координационный совет ааспыта бүгүн положениебытын, онно састааппытын уларыттыбыт. Бииртэн биир интэриэһинэй бырайыак сылын ахсын ыытыллар олохтоох көҕүлээһин ойуур программа күрэҕэр кыттан, субсидия ылан олоххо киирэр. Мантан Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолата туора турбата. Спорт оскуолата 1942 сыллаахха тутуллубута уонна билигин саамай кырдьаҕас тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Манна билигин 1300 кэриҥэ оҕо спорт араас көрүҥэр дьарыктанар, соторутааҕыта оскуола иһигэр капитальнай ремонт ыытыллыбыта, онтон 2026 сылга тас өттүн саҥардары былаанныыллар. Энергосберегающий подсветкалар туруохтара, онно современный хаос лампалар туруохтара. Онтон биир куорат үчүгэй көстүүтэ буолуо диэн хадара эрэнэбит. Фасад ремона эһилгиттэн саҕаланыы. Оннотон фасад обшивката современный материалларынан оҥоһуллуохтара. Ону көрүҥүн иин дьүһүнүн барытын проегынан талан олоробут. Бу чааска сонуммут итинник Адыныска эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар эһиэхэ ааттаах үтүө күнү баҕарабыт, сарсыардаттан былааннаммыт былааҥҥыт, сыалгыт соруккут бүгүҥҥү күҥҥэ олоххо киириэхтин, бүгүн күҥҥүт бэттэн туһалаахтык саҕаланаргар баҕарабыт. Отто күҥҥүтүн хөпкө торумнуурга, аттарарга көмө тирэх буолуоҕа гороскоп. Хой, үпкүн-харчыгын ааҕына сырыт, мээнэ быраама. Инвестицияҕа уксарга, харчы иэс ыларга табыгаһа суох кэм. Бу нэдиэлэ эккин-сииҥҥин бөҕөргөтүнэргэ, духуобунай таһымҥын үрдэтэргэ бэртээхэй кэм. Ыксаама, ыгылыйма, холку буол. Хас биирдии киһини кытта уопсай тылы булан сөптөөх сүбэ-ама биэрэр буолаҥҥын дьон эйиэхэ тардыһар. Оҕус, Барыларыттан ордук буола сатыыр санаалар саба түһүөхтэрэ. Ол эрээри дьонтон тэйэ туттунар курдукпун. Таптыыр киһигиттэн, кэргэҥҥиттэн элбэҕи ирдиир буолаҥҥын, сыһыаҥҥытыгар кэккэ уустуктар көстүөхтэрин сөп. Ыарахантан чаҕыйбакка, инниҥ диэки баран ис. Игирэлэр, бу нэдиэлэҕэ улаханнык сылайыы ыарыыга кубулуйуон сөп. Онон стресстэн, элбэх үлэттэн куотуна сатаа. Бэйэҥ бэйэҕэр бүгэ сатыаҥ, чуумпуга олорорго тардыһыаҥ. Бу күннэргэ дьону кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Арак, бу күннэри чугас доҕотторгор аныаххын сөп, олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да олордо сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар быдан ордугун умнума. Хахай, нэдиэлэтээҕи торумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын, үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолаҕын. Кырачаан сүрэҕиҥ нэдиэлэ саҥатыгар олус уйаҥ, бу күннэргэ доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Кыыс, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ, бэйэҕин эрэ санана сырыттаххына мэһэйдэр үөскүөхтэрин сөп. Нэдиэлэ бүтэһигэр чугас дьонуҥ эйигин өйдөөбөт курдук буолан ылыахтара, онтон санааҕын түһэримэ. Ыйааһын. Өр кэмҥэ илдьэ сылдьыбыт кистэлэҥиҥ арыллан тулалыыр дьоҥҥун соһутуон сөп. Улахаҥҥа уурбат дьонуҥ этиилэргэр болҕойор кэм кэллэ. Кыайтарбатах үлэҕин бу күннэргэ олус судургутук тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэ. Скорпион. Хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһаллын. Биир кэмҥэ аан дойду дьоно барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт. Эрдэ тылыһыаххын баҕарбыккынларга бэртээхэй күннэр. Охчут. Бу күннэри холкутук атаар. Кыраттан тырта сылдьар буолуҥ, улахан иирсээн үөскээбэтин туһугар мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сатаа. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ өрөбүллэр, бэртээхэй кэм. Ону таһынан соҕотоҕун олорон өйгүн-санааҕын сааһыланарга табыгастаах кэм. Чубуку. Улахан атыылаһыы оҥорорго табыгастаах кэм, ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ. Атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэргэр бэлэм буол. Күрүлгэн. Идэҕинэн сайдыыҥ төрдө туохха тирэҕирэрин үчүгэйдик толкуйданарыҥ ирдэнэр. Үгүс соругу үмүрүтэргэ эйигиттэн холку буолуу уонна дьаныар ирдэнэр. Кыра, ол да буоллар эрэллээх хардыыларынан оргууй аҕай ыксаабакка сайдыы суолунан өрө тахсан ис. Доруобуйаҥ туһугар куһаҕан дьалыктаргыттан аккаастан. Балыктар. Үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан. Саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьар, барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Дьэ, ити курдук улуустарбыт сүбэлэрин иһиттибит. Саамай кылгас нэдиэлэ эрээри олох хаамай мэһэнаабар элбэх олох көрсүһүүлэринэн, элбэх проектарынан толору буолуохтаах, элбэх үлэннэн. Ону биһи үлэттэн толлубаппыт, барытын хатыыбыт, барытын кыайабыт, акаатаабатаҕа уох. Оннук. Оттон оҕолорбутугар наһаа үчүгэйдии саҥа дьылы көрсө, Тооку уонна Чысхаан диэн саҥа ойулугу биһиги сотору кэминэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар оҕолорбутун сиэппитинэн дьабараммыт көрүөхпүт. Ону сэргэ тоокуну элбэх оҕо наһаа сөбүлээн көрөр. Оҕолорго аналлаах дьэ төрөппүттэр эрдэттэн бэлэхтэргитин ылыаххытын сөп. Ол курдук ойуулуур дьүһүннүүр бу раскраска баар буолла. Наһаа үчүгэй наклейкалар, оҕолор маннык наклейкалары олуһун диэн сөбүлүүллэр. Бу дьулус үрэ турар бу пузыректардаах эмиэ тооку ойуулаах маннык бэлэҕи эмиэ ылыаххытын сөп. Итиэннэ оҕолорбутугар сахалыы алфавит баар буолла, букубаар баар, ону эһиги барытын бу НВК дьиэтиттэн кэлэҥҥит бастакы этээс угуйук салаатыттан ылыаххытын сөп. Онон дьэ нүөмэрдэрэ төрдөн икки нуул нуул аҕыс аҕыс ол онно. Төрдөн икки нуул нуул аҕыс аҕыс. Бу мантан өссө эмиэ ыйыталаһыаххытын сөп. Току мэтириэтэ бар бу манна. Өссө көрүн бу алпаабыты үөрэтэбит сахалыы. Барытын үчү батык истиэнэҕэ йыгыт дьиэҕитигэр уонна тон баһаалыста. Ö өрүс, ү үрүмэччи, у у. Сахалыы алпаабыты дьэ оҕолор үөрэтиэхтэрин сөп диэн. Оны сахаландар бар күндө оттор. Усанан барыта бар. Барыта бар, угуйу калаата. Тын-тын-тын-тын Току току кулунчук кэллэ биһиэхэ манна соһуччу. сайаапкаларгытын биэриҥ. Күн доҕоттор сэлэпсэбитин ылабыт, чугаһатабыт, маннык от күөх бэлиэлээх сыһыарыга киирэбит, биһиги нүөмэрбитин булабыт, онно хоруйу ыытарга олох бэлэм олорун. Тоҕо тойдаххына наһаа үчүй тэрээһиҥҥэ биһиги билетин ыытабыт. Ол курдук бу субуотаҕа Этини ахсыс күнүгэр үйэлээх диэн бэртээхэй бастыҥ кэнсиэр ыытыллаары турар. Бу манна эһиги көрүөххүт Эрхан Попов, Катя Чыкырыш, Серж үҥкүүлэ бырайыакка сыллата кыттар, ситиһиилээхтик кыттар Digit Project, Red Code, IGQ үҥкүү бөлөхтөрө баар буолуохтара. Нарьяна Ко, Аман Анкаров, Гуля Веринская уонна бу хотуртааҕыта Айхал киинэни дьон сэргэ көрөннө олус диэн сөбүлээтэ. Онон бу Айхалга уһуллубут артыыстарбыт эмиэ тахсаннар бу ураты эмиэ хаҥа нүөмэр көрдөрөр дьаллар эбит. Үйэлээх лейбл кэнсиэрэ улахан кэнсиэрэ. Ол онно ким билет ылыан баҕарарый ыйытыыны болҕойуҥ. Ыйытыыбыт маннык буолар. Үрдээх судургу. Аха. Баһаалыста итинэ тэбит да. Аха, дьэрэ. Меридианнар бары холбоһор сирдэрэ. Сир үрдүгэр ханан баарый? Өйдөнөр. Уһуруйун биһиги нүөмэрбитигэр биир бастакынан хөпкө хоруйдаабыт көрөөччү биллэн турар билиэт ылыаҕа. Сөп, күүтэбит. Оттон Ил Түмэн дьокутааттара ааспыт нэдиэлэҕэ олохтоох бэйэни салайыныы сокуонун тула илин эҥэр улуустарыгар сырыттылар уонна билигин даҕаны сырыыларын бу улуустарынан салгыахтара. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Татьяна Филиппова спикер, Алексей Еремеев Чурапчы, Таатта улуустарыгар үлэтин сырдатыаҕа парламент илдьитин көрөбүт. Баһылыктары хайдах быыбардыыбыт, ханнык боломуочуйа бэриллэрий, ким тугу бас билиэҕэй, хайдах дьаһанабыт? Бу уонна да атын ыйытыы тыа сирин олохтоохторугар болҕомто киинигэр. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ куйаар ситимигэр тарҕанар араас иһитиннэриини хобу-сиби дьон-сэргэ итэҕэйэн ылыныан сөп, биитэр сиидэлээн кырдьыгы талыаҕа. Ил Түмэн дьокутааттара норуокка дьиҥ чахчыны этээри бу күннэргэ улуустарга үлэлииллэр. Сыала-соруга диэн олохтоох бэйэни салайыныы туһунан сокуон барылын ис хоһоонун быһаарыы, өйдөтүү. Эһиил суох буолар диэн олохтоох бэйэни көҕүлээһин программата суох буолар, уларыйар диэн. Отой үөрэх эйгэтин үлэһитэ буоларым быһыытынан эмиэ боппуруостарым үөрэх эйгэтигэр сыһыаннаах буолуохтара. Биһи Аммабыт өрөспүт дьылҕата диэммин хайыыбын. Кыралыыр улаханын төһө промышленнай тэрилтэлэр баалларый? Ол инвестпрограмма, видимо, пустой. Мыччааҥа хаччы суох. Араас суруктар тарҕаналлар, холобура, федеральнай үбүлээһин суох, кэлбэтэ. Саха киһитин сиэринэн атах тэпсэн олорон буолбут аһаҕас түһүлгэлэргэ нэһилиэнньэ хото кэлэн көхтөөхтүк кытынна, долгутар ыйытыытын биэрдэ. Ил Түмэн консультативнай сэбиэтин чилиэнэ Макар Яковлев киэҥник иҥэн-тоҥон ырытыллар түгэннэри анаарда. Бу нэһилиэк главаларын хамнаһа наһаа кыра диэн ити үрдүөн сөптө диэн ыйыттылар ну Алексей Ильич эттэ хүүбэ бырыһын улаатынарга дьибит. Аны ыйыталлар бу нэһилиэккэ үлэлиир исписэлиистэр ахсааннара быһыллар дуу эбэтэр хаалар дуу диэн вопрос ыйыттылар. Ону буоллаҕына эппиэт баар нэһилиэккэ үлэлиир исписэлиистэр ахсааннара оннунан хаалар диэн. Нэһилиэк баһылыга нэһилиэк депутаттарын халайар диэн. Нэһилиэк баһылыга нэһилиэк депутаттарын халайар. Нэһилиэнньэ хас биирдии мунаарар суолугар бэрэсэдээтэл Алексей Ильич чопчу хоруйдаан, барытын орун-оннугар сааһылаан өйдөттө. Онон итэҕэтиилээх, тиийимтиэ тыл-өс дьон өйүн-санаатын уларытан, саҥа сокуон барылыгар саарбаҕалыыр, түөрэҥниир түгэни туоратта. Олохтоох Конституция уларытыылары Урук соччо өйдөөбөт этим. Бүгүн дьэ балачча өйдөөтүм уонна уопсайынан сөптөр, сөп соҕустар эбит диибин. Олохтоох сайыҥҥы сокуона сокуон уларыйыыларын дьон-сэргэ үчүгэйдик өйдөөн ылылыннаҕына бары ол сокуону толорор туһугар үлэлиэхтээхпит диэн. Бириэмэтигэр сөптөөх хамсаныылары оҥоруохха наада ити Алексей Ильич наһаа үчүгэйдик быһаарда. Конституция биһигини көмүскүөхтээх буолла норуоту. Ону итинник кэрийэ сылдьан тарҕатан бу кэпсииллэрэ дьоҥҥо бытарытан биэрэллэрэ. Онтон кинилэр бытарытан биэрбиттэр кэннэ биһи урупар курдук норуокка тиэрдиэхтээх буоллахпыт дии. Алексей Ильич кырдьык чахчы өр өр үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу Конституция тула элбэхтэ үлэлээбит, ырытыспыт киһи көрүүтэ киэҥ. Уонна онуттан барыта биһиги дьоммут эркэбит туһугар, биһиги олохпут-дьаһахпыт тупсуоҕа диэн эрэнэн тураммыт бу бүгүҥҥү мунньаҕы иһиттибит. Чурапчыга Тааттаҕа буолбут көрсүһүүлэргэ улуус нэһилиэк баһылыктара, дьокутааттара, тэрилтэ түмсүү салайааччылара, олохтоохтор кытыннылар. Ону сэргэ быыбардыыр уокуруктартан талыллыбыт Ил Түмэн дьокутааттара тэҥҥэ сылдьан нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сырдатар үлэҕэ кыттыстылар. Улуус депутаттара олор эмиэ улуус баһылыгын талаллар. Ону кандидаты биһиги Ил Дархаммыт киллэр уонна олохтоох эмиэ партиялартан эмиэ киллэрээн бар. Барыта чалхай ыраас тохтомонно киһини албыннаан суох үчүгэй диэн мин. Хас биирдии пуун хайдах туох уларыйыылар баралларын итиннэ тыллары дьүөрэлээбэккэ именно хайдах сурулларынан дьону буккуйбакка үчүгэй баайтык барытын быһааран биэрэн олох вопрос даҕаны ити өттүтүгэр төрүт сокуоммутугар киирбэтэ. Бэйэни халайыныыга бу аҥардас государство ол муниципалларга эрэ тугун биэрбэт полномочияларын манна буоллаҕына государство өттүттэн икки былаас дьүөрэлээн үлэлэстэхтэринэ биһиги оттон Сахабыт сирэ сайдыытыгар сөптөөх быһаарыылынан киирэн эрэллэр диэн мин бэйэм санаалаах. Ити курдук саҥа сокуон тула тарҕанар иирбэ-таарба түгэннэри биир күн биир көрсүһүү ыллыктаах санааҕа салайда. Уларыта тутууну дьон-норуот өйүүрүн биллэрдэ. Бу үөрдүбүтэ диэн олох бу манна утара олорбут дьоннор биһиги быһаарыыбытын кэнниттэн олох сөпкө эбиккит чахчы бу маннык наадалаах эбит диэн кэлэн манна биһиэхэ илии тутуһа эппиттэригэр мин үрдээҕин диэн санаам өрө көтөҕүлүннэ. Ол аата биһиги позициябыт күүстээх, норуот өйүүр уонна өйдүүр эбит. Олохтоох Олохтоох салайыныы туһунан сокуон барыла сэтинньи хүрбэ алтыс сүрбэ сэттис күннэригэр киэҥ ыҥырыылаах мунньах бастакы ааҕыытыгар көрүллүөҕэ. Ахсынньы 17 күнүгэр бэрэстэбиитэллээх уорганнар дьокутааттарын үһүс сийиэһигэр ырытыахтара. Онон хаҥа ыһылы саҥа сокуоннаах көрсөр сорук турар. Улуустарынан сырыы салҕанар, сокуон барылын эһиги Ил Түмэн .ру сайтка киирэн толору ааҕыаххытын, билсиэххитин сөп. Күн доҕоттор, көрүҥ бу түүр уонна монгол омуктар антологияларын тутан олоробун үрдээх халыҥ түөт киилэлээх кинигэ. Дьэ, бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Бу түһэ сырда биһиги ыалдьыттыы кэллэ. Дьэрэ Саха сирин суруйааччыларын холбоһугун бэрэссэдээтэлэ Олег Гаврильевич Сидоров биһиги ыалдьыттар үтүө сырданан Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ, бу курдук сүдү улахан халыҥ кинигэҕэ история история буолар буоллаа дии. Манна дьэ хайдах талыллан сүүмэрдэнэн саха аныгы суруйааччылара диэн дуу хайдаҕый дьэ кэпсиэххэ. Аты ити идеята 2015 сыллаахха Россияҕа литература сыла биллэриллэн турар. Ол онно үөскээбитэ. Биллэн турар бу государственный грант государство өйөбүлэ. Онно ити баҕар билэр истэр дьон холобура оччолорго литература сылын ити Государственнай Дума салайааччыта оргкомитеты салайбыта. Ол онтон ыла дьэ бу идея үөскээн 2016 сыллаахтан саҕалаан барыта биэс антология таҕыста. Бу буоллаҕына алтыс буолар. Аха. Идеята тугуй холобура тираһа тыһыынча биллэн турар аҕыйах. Ол гынан баран суолтата тугар буола били историческай уонна политическай суолталаах. Холобура бу манна 18 Россияҕа олорор түүрдүү монголлуу тыллаах омуктар суруйааччыларын айымньылара киирдэ. Биһиэхэ сахаттан уон суруйааччы. Холобура кинилэр тэрийэр дьон ирдэбиллэрэ тугуй? Бастатан 1991 сыл кэнниттэн тахсыбыт айымньылар буолуохтаахтар диэн, ол аата билигин үлэлии сылдьар суруйааччылар уонна бу туох уон ааптар диэн биир тылтан уон ааптар ол иһин биһиэхэ поэттарбыт, прозаиктарбыт киирдилэр мин санаабар туох буолла дии бу кинигэни антологияны арыйа олорон биһиги билиҥҥи кэмҥэ Россияҕа тахсар омук тылынан оттон биһи холобура түүрдүү монголлуу тыллаах дьон ааптардарбытын билсиэхпитин сөп ырытыахпытын сөп онон кинигэ холобура литератураны үөрэтэр дьоҥҥо олус туһалаах дии саныыбын аха ол өттүттэн биллэн турар тэрийээччилэр бу кинигэни библиотекаларга ыыталлар уонна ити анал институттарга холобура литератураны үөрэтэр Онон туга мехнаар политическай суолтата эмиэ улахан. Онон оннук. Талыллыбыт айымньылар бу биир өттүгэр сахалыыта, бу төрүт тылынан дии, уонна бу аттыгар тылбааһа. Оннук аха. Уонна кимнээх айымньыларын уонна чопчу хайдах сүүмэрдиир хамыыһыйа хайдах талан үлэлээтэ? Мин ити Всероссийскай билэ редколлегияҕа баарбын Саха сириттэн. Уонна биһи тон сүрүн сыалбыт билиҥҥи литератураны көрдөрүү сылтыбыт автордарбытын уонна холобура ити тэрийээччилэр даҕаны литературоведтар даҕаны этэллэр эһи бу сахалар ромаҥҥытын тутаайдаргыт туох буолла бэйэтэ форма жанр быһыытынан олус үчүгэй диэн ол иһин манна биһиэхэ Николай Лугинов уонна Елена Корсуннаах романнартан быһа тардылар киирдилэр иһин балачча туох халыҥ миэстэни ылаллар биллэн турар онтон халгыы биһи поэттарбыт Наталья Ивановна Харлампьева, Наталья Владимировна Михалева, Сайя уонна Умсуура Ольга Николаевна, ону тэҥэ арыы биһи эмиэ биллэр дьоммут Саргылана Васильевна Гольдерова, Саргы Куо, эдэр оҕус орто саастаах дьонтон Зинаида Архипова, Гаврил Андросов, Рустам Каженкин. Тэти туох буолла били көлүөнэни эмиэ көрдөрүөххэ наада. Аха арыы хаастаах, аҕа хаастаах дьоммутун уонна орто хаастаах дьоммутун уонна мин санаабар кинилэр бу ааттаммыт суруйааччылар бары Россия таһымыгар биллэллэр. Аха. Оттон сүрүн туохтарбыт билэн турар Лугинов уонна Харлампьева уонна ити кэнники кэмҥэ Гаврил Андросов киэҥник таҕыста Россия таһымыгар уонна атын кэккэ бэйэбитигэр түүрдүү да тыллаах омуктарбыт Гаврил Андросов уонна оттон биһи бу кэнники Бу ассоциация тэриллиэҕиттэн ити антологияларга үлэлэсибит. Итеппитим курдук поэзия киэнэ туспа тахсыбыта, проза киэнэ. Биһи кылгас уйу кэнтэн өссө кэпсиибитин халгыахпыт, арахсыман. Махтанабыт саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар биһиги кэпсиибитин халгыы ыытабыт. Биһиэхэ хаха эрин суруйааччыларын холбоһугун председателэ Олег Сидоров ыалдьыттыыр. Бу түүр уонна монгол омуктар антологияларын тутаналарын түөткиэлээх сүрдээх ыйааһыннаах элбэх үлэ барбыт аныгы литература. Абыс саҥа антология буолар уонна бу биһиги студиябытар эрэ билигин баар диэн этиэххэ наада дии. Олег Гаврильевич, бу маннык ти эппитин курдук оҕо айымньыларыгар, драматургияҕа инник серия быһыытынан тахха тураллар эбит дии. Аха, ити бу 16 сылтан таҕыстылар. Аха, бастаан поэзия, онтон проза, драматургия, оҕо, оҕо литературата, драматургия, онтон художественная публицистика, уус-уран публицистика диэн тахсыбыттара. Онно биһи уруйааччыларбыт эмиэ кыттан бөҕө буолла дии, онно бары киирбиттэрэ. Ити уонна суолтата биһи холобура биһиги литературабытын таһааран бу бу холобура ааптардарга барыллаллар. Ну, ааптардар барыллылар. Онно холобура бэйэ-бэйэлэрин билсэллэригэр олус табыгастаах тиһаныбын. Онно манна ити хас биирдии ааптар кылгас биографиялара баар. Онон онон эмиэ ааҕан билсиэххэ холобура билин биһи ол калмык да буоллун ол тылларга ханнык суруйааччылар баалларын биографияларын эмиэ кытта билсиэх. Аныылаан, тэҥҥэ тутан, биир кэккэҕэ сылдьар суруйааччылар буолар буоллахтара. Оннук, оннук. Онон ти эмиэ интэриэһинэй төттүнэн биллэр. Бу маны биһи хантан эмэ ылыахпытын хөпту ханна баран библиотекаҕа дуу эбэтэр атылаһан. Биһи национальный библиотекатыгар кэлиэхтээх. Уонна оттон атыыта буолла Москваҕа бэйэлэрэ издательство атыылыыр эрэ. Аха, манна Дьокуускайга автордар ылбыттара. Уонна оттон биһиэхэ ити эмиэ көмөлөһөр биллэн турар культура министерствота. Биһи кинилэргэ эмиэ туттарбыппыт. Чэтинник онон библиотекаҕа чэ аҕыйах хонугунан диэххэ дуу син баран билсиэххэ национальная библиотека. Аха. Сөп. Дьанаачы Олег Гаврильевичка биһиги махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн дьэ бу кинигэлээх олус бэртээхэй хонуну кэлэн сырдаппыккар кэпсээбиккэр уонна сахабыт литературата бу курдук киэҥ эйгэҕэ, биир кэккэҕэ, биир ситимҥэ баар буоларыгар, онно инники күөҥҥэ сылдьарыгар баҕарабыт. Онон барҕа махтал. Эһиэхэ махтал. Билигин тылы Камила Михайловаҕа биэрэбит сонуннары кэпсиир. Үтүө күнүнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфирга Камила Михайлова үлэлиибин. Бүгүҥҥү сонуннарга. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар баһаартан сэрэтэр рейдэлэр ыытыллаллар. Тэрээһиҥҥэ баһаарынай сулууспа, социальнай көмүскэл уонна куорат дьаһалтатын үлэһиттэрэ кыттыһаллар. Кинилэр элбэх этээстээх уонна чааһынай дьиэлэри кэрийэ сылдьан олохтоохтору кытта кэпсэтэллэр, сигнализация үлэтин бэрэбиэркэлииллэр. Сүрүн болҕомто соҕотох олорор аҕа саастаах дьоҥҥо ууруллар, кинилэри кытта баһаар тахсар түгэнин эрдэттэн туоратар туһунан кэпсэтиилэри ыыттылар. Хаҥалас улууһугар бүгүҥҥү күнүнэн бөҕөн баһаар регистрацияланна. Ол иһигэр частнай секторга үрбэ үс баһаар буолла. Покровскай үрдүнэн сыл саҕаланыыттан 14 баһаар. Сүрүн причиналара неосторожное обращение с огнем, аварийный режим работы в электросетях, аварийный режим работы электрических приборов и оборудования. Оҕо суолга эмискэ сүүрэн тахсара баар суол. Онуоха Уус Алдан улууһугар нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ итиэннэ полиция кылааһын үөрэнээччилэрэ «Светоотражатели это важно» диэн аахсыйаны тэрийдилэр. Оҕо кыттыылаах суол баһылаана тахсыбатын инниттэн суолларга, төрөппүттэргэ өйдөтөр үлэни ыыттылар, буклеттары түҥэттилэр. Биһиэхэ бастакыннан оҕолорбутугар куттал суох буолуута турар. Онон хас биирдии төрөппүт оҕотун үргзээгэр, тас таҥаһыгар маннык сырдыгы тэйитэр бэлиэ хайаан да баар буолуохтаах. Ону хонтуруоллуургутугар диэн ыҥырабыт. Ракета мечты бырайыак иитинэн Саха сириттэн Эрсан Гуляев уруһуйа Союз ракета тас бүрүһүнүгэр уруһуйданыаҕа. Бырайыак Unity уонна Роскосмос аһымал пуондаларын өйөбүллэринэн үлэлиир. Манна 13 дойдуттан искэн ыарыыттан эмтэнэ сылдьар оҕолор уруһуйдара киирдэ. Тыайа оскуолатын үөрэнээччитэ Эрсан Гуляев уруһуйа космоска көтүөҕэ. Онтон бэйэтэ Байконур космодромуттан ракета көтүүтүн илэ көрүөҕэ. Быйыл народнай суруйааччы Василий Егорович Васильев Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сыла. Ол чэрчитинэн республика үрдүнэн киниэхэ аналлаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Дьокуускайга уһулуччулаах драматург, прозаик айар үлэтигэр уонна олоҕор аналлаах быыстапкалар уонна төгүрүк остуоллар буола тураллар. Саха тыйаатырыгар кино айымньыларынан турбут испиктээктэр көстүөхтэрэ, маны тэҥэ Баһылай Харысхал Сүтэрсибит сүрэхтэр диэн айымньытыгар олоҕурбут киинэ хартыыната көстө турар. Баһылай Харысхал диэн миэхэ аҕаларга таҥаралар билэхтээбит киһилэр буоллаҕа. Кини наһаа таҥкылга солох буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу олорбут олоҕор наһаа элбэх оҥорбут киһи. Аҕаларга хаамай хаамай буолталааҕа диэн. Кини бэйэтэ хоруйбутунан сиик буолан симэлийбиттэри олору бэйэтэ сүүрэн-көтөн архыыптары хасыһан тилиннэрбит киһи буоллаҕа этим. Берген спортивнай клуб Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын базатыгар аанын тэлэччи аһан, былырыҥҥыттан былыргы үгэстэри тилиннэрдэ. Олох ыарахан балаһыанньатыгар сылдьар оҕолор фондаларын гранын өйөбүлүн оҕолору бу былыргы спорт көрүҥүнэн дьарыктаналларыгар наадалаах тэлиллэрин хааччыйар кыахтанна. Бэргэн спорт национальнай көрүҥнэрин киэҥник тарҕатар суолталаах площадка буолан, оҕолору, ыччаттары ох саанан ытар ньымаҕа уонна техникаҕа үөрэтэр эрэ буолбатах, кинилэргэ төрөөбүт дойду историятын, культуратын дьикти эйгэтин арыйар. Биһиттэн бу дьарыкпыт тугар түмүгэр киирдэхпинэ биһиги былырыыҥҥыттан аҕалааппыт. Бу бу социальнай тэрилтэни кытта Амма улууһун тэрилтэтин кытта бэйэм кинилэр грант кыайбыттарын истэммин оо кырдьык миэхэ туох здание наада диэбиттэрэ. Ону мин кинилэри холооммун ээ мин дьарыктыам оҕолору хайыннарыам давай бэйэбит бииргэ үлэлиэхэйин диэмин бу СОС тэрилтэни кытта бу тэҥҥэ үлэлээн былырыыҥҥыттан саҕалаатыбыт. Кэккэ оттон биир сыл буолла. Былырыын эмиэ результаттар кэлбиттэрэ. Улахан оҕолорум, выпускниктарым миэстэлэспиттэрэ республиканский турнирдарга билигин оннотон дальше инникибит диэки маннык баран иһэбит. Бу чааска сонуммут итинник аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри. Дьэ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, Саха Республикатын Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин тыа сирин сэлиэнньэтин дьаһалтата кэлэр 2026 сылга өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа маассабай, физкультурнай, чэбдигирдэр уонна спортивнай тэрээһиннэри ыытыыга бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин олохтоохторугар комплекснай спартакиада ыытыы бырайыагынан кыттарын туһунан билиһиннэрэр. Кыл уола аатынан үҥкүү национальнай театра дириҥ ис хоһоонноох, киһини долгутар «Раскол» диэн испиктээкилин көрөөччүлэригэр көрдөрөөрү күүскэ бэлэмнэнэр. Испиктээк күүстээх метафораҕа олоҕурар, көмүскэни иллюзията, куһаҕан дьаллык киһиэхэ бытааннык дьайан, алдьатыыга, бэйэни харыстыыга тиэрдэр. Көрөөччүнү долгутар, үөрдэр, хомотор, ытатан да ылар, дьиксиниигэ таптал уонна арахсыы аһыам тыныгар угуйар туруоруу национальнай инструмент оркестрын тыыннаах доҕуһуолунан арыалланара ураты эйгэни үөскэтэр. Бу күннэргэ театр испиктээҕин киэҥ эйгэҕэ сүрэхтиэн иннинэ сабыылаах көрдөрүүнү ыытта, онно сылдьыбыт дьон санаатын үллэстэринэн, испиктээх артыыстарын сатабылларын таһымынан, музыканнар оонньууларынан, сюжет дьиҥнээҕинэн киһиэхэ иһигэр дириҥник чугастык киирэр. Им балайга кыра да уот көһүннэҕинэ тула барыта сырдыан сөп, хас биирдии уустугу болоххо киһи барыта кыайыан сөбүн артыыстар хамаанда бэккэ көрдөрдүлэр. Испиктээх улахан социальнай кыһалҕаны көрдөрөр наркотик тематын бу куһаҕан дьаллык туох түмүккэ тиэрдиэн сөбүн сырдатар, раскол киһини үөрэтэр, уһуйар уонна ханнык эрэ кэмҥэ иэйии төрдө буолан ылар. Испиктээх бу ыйга көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа диэн. Бу ыарахан теманы испэктээк оҥорон таһаарар олус уустук этэ. Ол эрэн билигин көрдөххө бу испэктээгинэн туга диэхпин баҕарбытым син табылына диэххэ наада. Олох диэн саамай күндү уонна уйан бэлэх буоларын киһи быһыс биир сыыһа хардыыны оҥордо даҕаны барыта алдьанарын туһунан күүстээх ара санаалаах киһи инниги барытын кыайан ааһан киһи буолан хаалыан сөп. Ол эрэн син биир дууһата кураанах буолар диэн этиэхпин баҕарбытым. Үҥкүүнэн эрэ буолбакка, киһи тыынара, хаһытыыра, күлэрэ, ытыыра игин атмосфераны тутар. Онтон сүрүн оруолу оркестр оонньоото. Тыыннаах доҕуһуолунан испиктээк көрдөрөр, киһи ис дууһатыгар олус үчүгэйдик киирэр. Ол иһин бу үҥкүү, музыка уонна артыыстар оонньуулара бу испиктээги бэккэ таһаарда. Биир киһи буолбакка, сыалай команда таһымнаахтык үлэлээбитин олус күүскэ сыаналыыбын уонна барыларыгар күүскэ махтанабын. Биһиги бу спектакле «Раскол» диэн пластическай спектакле улахан хастаах оскуола оҕолоругар уонна эдэр ыччакка анаан туруордубут. Бу спектакль уратыта диэн тыыннаах оркестр доҕуһуолунан туруорулунна. Эдэр туруорааччы театр балетмейстера Евдокия Софронеева бэйэтэ либретто авторынан, то есть сценарийын бэйэтэ суруйан уонна туруорааччы быһыытынан режиссер уонна үҥкүү туруорааччытын быһыытынан толору үлэлээтэ диэххэ наада. Оттон манна киниэхэ олох улахан көмө буолбут, тэҥҥэ бииргэ үлэлэспит биһи оркестрбыт артыыһа Андрей Семенович Дедюкин музыкальный оформлениетын спектакль киэнин ото кини бэйэтэ иилээн-саҕалаан булан партитуратын иин бартын бэлэмнээннэр икки киһи дьэ күүстээх үчүгэй үлэтэ таҕыста диэххэ наада. Ити курдук театр кытта доҕордоһун театрга сылдьыҥ диэн этэбит. Ото киһи сиинэ доруобуйата хайдах аһы аһыырыттан олус улахан суолталаах былыргы хахалар биһиги өбүгэлэрбит иҥэмтиэлээх аһы астыналлара. Ол курдук үрүҥ үүт ас, эт, балык, араас көрүҥүн утахтар өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит бу биһиги астарбыт буолаллар. Онтон биир тутаах ас тар буолар. Саха ыала күөх сайын көмүс күһүн устата тар оҥостон, кини алыптаах амтанын амсайар. Биһи кэлиҥҥи бу аҕыйах ыллаҕыта баһарбыппытынан 250 курдук көрүҥ үүнээйилэр саха иһигэр аска тутуллуктарын сөбүттэн баһарбыппыт. Ол эрээри биһиги билигин уон бырыһыантан улахана суоҕу эрэ туһана сылдьабыт. Былыр буоллаҕына былыргы сахалар примерно хэттон биир үнээни тутталлар эбит аска. Ол аата примерно чын отутча бырыһыанта, отуттан тақа бырыһыан тутталлар эбит. Сахалар ол аата үүнээйилэри үксүн аһытыллыбыт үүт аска буккуйан сииллэр эбит. Хас биирдии үүнээйи элбэх пай витаминнээх, элбэх минераллаах буолар. Оччоҕуна кинилэр ол как раз бактериялары кытта үүт аска баар микрофлораны кытта холбостохторуна букатын үчүгэй астар тахсаллар эбит. Биэһин киһи оҥоро сылдьар миэхэ ото оҥорон бүттүлэр. Саастан бу күһүҥҥэ диэри как раз билигин тоҥорон Ыбылы томмотун диэн хабан турабыт биирий, онтон бүппүтүн кэннэ билигин хассын өйүүн уже ол тарбытын хостоон иһиттэргэ кутан тоҥорон бараммыт хаһаанабыт. Онтон нуучча литературатыгар якуты изобрели стратегическую пищу диэн хоруйбуттар. Ол аата буоллаҕына тар суолтатын ыйбыттар. Тоҕо диэтэргин тар холобура биир стакан хойуутун истэххинэ эн тот сылдьаҕын. Аамай иҥэмтиэлээх ол тары окко иһэллэр эбит үксүн. Уонна били ас-үөл тиийбэтэҕинэ сааскыттан аҕалыллар буолла дии. Аан дойдуга ферментативная кухня сүрдээҕин сайдан эрэр. Холобура, Японияҕа, Кытайга, Европаҕа уонна ити Исландия да буоллун, Финляндия да буоллун, Швеция да буоллун, кинилэр эмиэ өбүгэлэрэ былыр-былыргыттан ферментацияны барбыт аһылыктары туһаналлар эбит. Ону билигин сөргүтэннэр киэҥ эйгэҕэ таһаарбыттар. Сахалар былыр-былыргыттан бэйэбит ферментативнай кухнялаах эбиппит. Ону сөргүтэммит холобура фестиваль дуу, эбэтэр бырааһынньык дуу оҥорорбут буоллар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Онон бу биһиги бастакы маннык мероприятиебыт тарга ананан оҥоһуллан киэҥ эйгэҕэ таҕыста диэхпин баҕарабын. Ити курдук, чөл буолун, тугу кутун тупсардын, өбүгэ аһа. Күн Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар биллэн турар киһи уутун ханан олус үчүгэйдик утуйан турдаҕына аһаа күнэ аһын биэр табыллар. Онно төһүү күүс буолар үчүгэй сыттык, үчүгэй суорҕан, киһи тоҥуһуктаах утуйаһытан дии биллэн турар. Онно этин тыынар буолуохтаах. Холобура үчүгэй постельнай буоллаҕына Сөптөөх условия баар буолуохтаах. Хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ. Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар, чуолаан ДСК Звездный Ильинка микрорайоннарыгар олорор дьон истиилэригэр Виватекс маҕаһыын ДСК районугар Воинскай уулусса 11 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтигэр саҥа маҕаһыын арыйар. Ол курдук маҕаһыын үөрүүлээх арыллыыта сэтинньи бэһис күнүгэр сарсыарда 11 чаастан буолуоҕа. Куорат олохтоохторун маҕаһыын аһыллыытыгар кэлэргитигэр ыҥыраллар. Viva Tex маҕаһыыҥҥа орон таҥаһын эгэлгэтэ, матараастар, суорҕаннар, сыттыктар, утуйар таҥас, орон, дьыбаан сабыылара, пледтэр, өтөрдөр бааллар. Ону тэҥэ дьиэҕэ кэтиллэр таҥас араас көрүҥнэрэ, ис таҥас арааһа, бэргэһэлэр, үтүлүктэр, наскылар атыланаллар. Бастакы атылааччылар Viva Tex-тан бэлэх тутуохтар, онон ДСК, Звездная Ильинка Микрорайоннар олохтоохторугар акция бэриллэр. Пропискаҕын көрдөр уонна чэпчэтиини туһан. Итиэннэ бүгүн сэтинньи бэһис күнүттэн 15-иһигэр диэри бары табаардарга 10% чэпчэтии көрүллэр. Онон үчүгэй хаачыстыбалаах табаары ылар түгэни мүччү тутумаҥ диэн ыҥыраллар, барыгытын күүтэллэр. Аха, дьонон Виватекс маҕаһыына эһигини ыҥырар. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу хасырда же хайа дьоллоох көрөөччүбүт. Биир бастакынан эппиэт Тэн бу субуотаҕа сэтинньи ахсыс күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр үйэлээх кэнсиэркэ барар эбитий. Сөп, чэрэ билигин сибээскэ холбонобут. Кыайыылааҕы кытта үтүө сардан күндү көрөөччүбүт ким диэҥҥиний, хантан биһигини көрө олороҕунуй? Үтүө сарданан Уус Алдан Уус Алдан Уһун Күөлүттэн көһөрө олоробун Ян Стрекаловский, Ян Николаевич Стрекаловский диэммин. Уус Алданнарга эҕэрдэ! Дьэ, күнүн хайдах аҕалыннай? Оһуобай буоллаа дии. Манна күн бөҕө. Тыый. Халлаамы кыратык тымныйбыт, кыһыммыт иһэр. Дьэ. Аха, наһаа үчүгэй. Оттон бу уһуботаҕа кэнсиэркэ барарга билиэт ылаары олороҕун, эн эппиэтиҥ туох диэн этэний? Мин эппиэтим Северный полюс диэн этэ. Северный, оттон Хотугу. Хотугу полюс. Саамай сөп, саамай сөп. Эйигин эҕэрдэлиибит уонна бу кэнсиэргэ эн барар чиэскэ тигистин. Икки билиэти эйиэхэ бэлэх уунуохпут күн доҕоттор. Бу үйэлээх диэн саамай улахан кэнсиэр. Бэйэҥ бараҕын? Ата хуах болла, мен оҕолорбор биэриэм. Оннук оҕолоргор устудьуоттарга дьаһаамай. Дьэ оҕолор хаамай эргииллэр. Олох. Дьэ оҕолорго биэриэм. Чөй бу уһубуотаҕа булаары турар. Чара Түгэнин туһанан эҕэрдэҕин истэбит. Бүтүн республика көрөр истэр. Дьонтон барыгытын да кыстыкка кииринэн да барыгытын сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бэҕэһээ омоҕолуһуу күнүнэн эмиэ эҕэрдэ буолуохтун. Түүс да бары сахам дьоно барахаттар этэҥҥэ доруобай. Бу кыһыммытын этэҥҥэ кыстаан туоруоххайын. Оннук. Уонна бары дьоллоох болун. Дьэ. Ой, наһаа Эйигин эҕэрдэлиибит, махтал. Махталы кытта маннык оонньууну оонньото турун, постоянно кэтэһэбит, оонньуубут бу дьэ оонньоон оонньоон дьэ биирдэ кыайдым диэбит. Дьэ, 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 дьэ. Маладьыас. Көхтөөх көрөөччүбүтүгэр Кыйга дьулуурдаах булуккунаада. Махтанабыт. Уонна маннык ситиһиилэр күннэтэ кэлэ турдуннар хас биирдии көрөөччүбүтүгэр сөп. Махтал көрсүөххэ диэри. Отто билигин дьэ кыстыкка киирии, муҥха, идэһэ, баай байанай ыйыгар үктэнэн олоробут. Онон дьэ муҥха саха төрүт дьарыгын Айыы кыһата национальнай гимназияҕа оҕо эрдэхтэн иҥэрэллэр. Өбүгэ сиэрин туомун тутуһарга оҕолорго билиһиннэрэр сыаллаах үгэс буолбут муҥха быйыл эмиэ олус тэрээһиннээхтик буолан ааста. Ол курдук Байанай ыйын уонна оскуола сүрбэ сылын көрсө ыытыллыбыт муҥха көхтөөхтүк ааста. Айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ бэлэмнээбит материалларын көрүөххэ. түгэни толкуйа күүппэтэх эр киһи буолбатах. Өбүгэ үгэһин, баян айалгыһын, бул мындыр күрэҕин, кыраһа суругун, болугар көрдөрбөт, уйбат такайбыт. Ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Андыбыт барахсан аатыран арбанан үс төгүл куугунан үөһэттэн түһэрин оттууга олорон. Оо дьэ, эрэйдээх интернет. Эмиэ бараалла. Эн ыраах, мин ыраах, тэйиччи сылдьабыт ситиммит силбэспэт. Ыарахан да эбит ол эрэн астына Ахтабын эйигин күн көмүс сардаҥата буолбут мин аналбын миэхэ тиһирима биллибэккин диэн тоҕо ханна сүттүн диэн эн айманаҕый таптал вай-фай нөҥүө кэлбэт. Таптал Wi-Fi диэн саҥа ырыаны Егор Слепцов толорутугар истэн аастыбыт. Үттүү хассарданан. Үттүү хассарданан. Дьэ, сэрдэбитин эргэхтик хаалыбыты курдук. Таптал Wi-Fi да. Таптал Wi-Fi диэн ырыа. Анатолий Горохов тыллара уонна дьүрүлэ буолар. Сабыс саҥа ырыаны сүрэхтээтибит. Сүрэхтээтибит хатыммыта. Эҕэрдэлиибит. Махтал улахан. Дэл будолгуйуммука уллуатагыраппы дебит. Үс жыл эбит олар холку жемете. Билген улахалы бура элби. Ата ер үлэҕэр эйигин төстүбэтэхпит даҕаны ыраатта дии. Бу иннинэ Тодьулуһум диэннэрин хиитэтэ үрдэлгэ киирбитэ. Киирбитэ. Дьэ билигин туох онуннаах дьаҕаны кэпсэ. Билигин икки жыл курдук муомаҕа хаттым ээ. Хыппытым онтон бу саас буоллаҕына Анатолий Горохов хотулуһугар гастролу сылдьыбыта. Онно эрийбитэ брат, короче, эйиэхэ кэлэн хайыбын дуо, хонобун дуо, үс күн сынньанабын дуо диэбитэ. Оо, баһаалыста идэҕим үөрүүннэн убайбын. Ону кэлбитэ онно. Үс күн хоммута мин дьиэбэр. Анатолий Горохов Сидор Рожины кытта. Онно Ол маньытыгар бырыы хуруйан А, онно этэр, эйиэхэ ырыы хуруйан биэриэххэ наада. Ырыы хуруйбут киһи диир. Онтон биир хасыда туран эрэ матып түһээтим диир. Аны ынырыктык мин халынным ээ Анатолий Гороховтан. Күнү быһа миин кытта сылдьар буоллаҕа. Дьиэбэр сылдьар, дьоҥҥо баран күлэйдиибит сылдьар. Хаса да үчүгэй бааматып киирбитэ диир. Онтон киэһэ дьиэбитигэр кэллибит оннулан гитара тылан баран биирдэ ыллаан бистэ дьарыны. Итири өрөөн таҕыста Ити Wi-Fi goodbye диэн тылы ханна эрэ истибит үһү, ханнык эрэ дэриэбинэҕэ сылдьан. Wi-Fi goodbye буолла диэн истибит өйдөөн хаалбыт үһү. Онутан кыдьык Wi-Fi интернет хайдах курдук мөлтөҕүн ол биллэ онно тиэмин дойдубар тиийэн. Онно олох мөлтөх да. Икки тыһыынчаҕа холботор, ча Wi-Fi холбоон биэрэбин, холбуур онно. Час курдук үлээбитин кэннэ билетэргэ Wi-Fi goodbye буолан бүтэн хаалар буолла. Икки тыһыынчаҕа хас балтараа гигабайт бериллэр дуу курдук этэ. Ону түргэн маайдык бүтэн Ото хиригэр дия. Ото хиригэр, аха. Ото олохпут эмиэ биир көстүүтэ буолар буоллаа дии. Айдар бэҕэр наһаа барсар диэти. Матыыба, тыла, Айдара кыдьык эйиэхэ айыллыбыт ырыа курдук. Ата инде диир. Бэйэн айда айдараҕын диир миигин. Мин анаан айа хатаан айбаппын диир. Токкуйду хатаан токкуйда бэйэтэ киирэр эн айдараҕын диир. Ол иһин үөрүүнэн ырыа хуруйан биэрэр миэ холубура. Эн бэйэн дойдугар бааргын муомаҕа. Бу билигин манна кэллим ити Wi-Fi таптал Wi-Fi диэн ырыа таһаара мантан кыһын гастрол күүтэр үлэ бөҕөтө былаан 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 киэҥ Гастрол диэбиккэ хайдикеттон хантан хагалаары дьаҕаный Билбэтим ээ, Анатолий Горохов Кимнээҕи кытары тэҥҥэ үлэлсэһэр Анатолий Горохов тымырыктаахпын хөп. Ону кини туох диэбит. Баҕар кэбээйитте хагалыыбыт туу, токуйдуу сылдьар. Хоту устар арыйда, тон араах оҕус. Ол кэбээйи чугас диэн муоматааҕар холобура. Билбэтим, үчүгэй. Сөп, наһаа үчүгэй дии. Хаҥарыгынан үстүгүлэҕэрдэлиибит бу курдук айар аартыгынарыллан истинэ сөлбөх ырыны дьоҥҥор эргэҕэр бэлэхтээ диэн этэбит. Дьэ онно да көрөөччүлэргэ баҕа санаа курдук этэн кэһиэххэ. Көрөөччүлэргэ баҕа санаа дии. Ото эн биир ырыам символа барар буолан нууччалыы эттэххэ дии. Туохтан да толлумаан, туохтан да саллымаан, иннин диэки дьулуһан иһин барыта табыллыаҕа, сатаныаҕа. Кытаатын. Онно. Егорга махтанабыт. Ата биһиэхэ манна илдьит бар, ол курдук алтынньы 31 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Төҥүлү эбэтин тула олорор үс нэһилиэк кыттыһан күһүҥҥү муҥха буолан эбэбит көмүс хатырыктааҕын дэлэччи күндүлээн дьонун эргэтин үөртэ диэн астык хаартысканы биһиэхэ ыыталлар. Махтанабыт. Ити курдук билин муҥха, онтон идэһэ буолуу упсанан байанай ыйа аһара диэн байанайдаах. Эртээхэй байанай ыйынан биһиги көрөөччүлэрбитигэр Бүгүн күҥҥүт табыллыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Оттон күн хассын эмиэ хасыардаттан саха телевидениетин холбонооруҥ, биһи эмиэ олус элбэх сэһэннээх, ыалдьыттардаах, үтүө хонуннаах эһигини кытта үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Күҥүт ситиһиилээх буолун күн доҕоттор кытаатын үллээн-хамнаан, барыта хатанар, барыта табыллар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.